Un felis mainta, bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Den nomber di Smith and Dollars Coffee, nos ta wardando ainda e percolator ta bezig ta preparando e coffee pa nos, pero nos kier a desea bo un felis mainta, un bendicion. Pa nos ta un placer di ta hunto cu bosnan. Awe nos ta 22 di mei y naturalmente pa nos un placer di haci esaki awe pa nos por compaña bo cu otro edicion bon prepara di nos invitadonan cu nos ta conversa riba diferente topiconan sumamente interesante. Bueno, ta tin un fin di siman basta trankil, actividad cu a hala mas atencion tawata esun di ayera, por cierto, caminda ta tin e evento riba Plaza Betico Cruz, nos compra den un evento cu tawata exitosamente bon presenta y caminda henter e comunidad di Aruba por tawata presente pa disfruta di diferente tipo di cuminda y tambe actonan cultural di diferente paisnan cu a participa den e multicultural aki. Y naturalmente dunando honor na nos dushi lenga materno cu ta e Papiamento. Masha masha pabien na henter e direccion di Arte di Cultura aki cu a prepara henter e show aki ayer anochi. Pero nos ta tin High Winds tambe, bo comprende High Winds tambe ta net e siman aki nos Madre Naturalesa a permiti cu biento a cay drasticamente. Ayera ta tin un calor, of durante e weekend aki ta tin un calor insoportable, basta, basta calor. E esey ta e caso tambe pa e dia di awe. Biento lo ta hopi, hopi swak y e ta varia di diferente direccion. Un par di simannan atras ta tin asina hopi biento cu tabata asina favorabel. Nos ta tin organisadornan di High Winds cerca nos cu nos a comenta over di esaki. Cu tin hopi biento, pero e ultimo siman ca pasa, e weekend aki completamente biento a cay. E ta mustra cu esaki tambe ta cay den curso di e siman aki, debí cu tin un actividad na e momento aki den Atlantico cu ta dunando menasa di yobida pa e continente Americano, especialmente den e area di Miami, cu esey ta tin un cos cu NOAA ta tirando un bista riba esey. E ta haciendo influencia Tambe na nos área di Caribe. Ke men biento ta swak den e dianan aki, hopi kalor, posibel bebe awa si bo tin trabou ku ta riba kaya i bo ta trahando afó, perkurá pa bo bebe hopi awa i usa un sunblock pasobra nos tin un hopi nubia, pero e solo ta hasi su efekto. Nos ta tene bon kuenta ku esei. Pa loke ta e stòf di Sahara, nos no tin ki update di esaki. E stòf di Sahara tambe ta minimal den e dianan aki debí na henter e situashon ku tin den Atlántiko tambe a yuda ku pa e próksimo dos a tres dianan e stòf di Sahara aki no ta visibel den nos region. Danki Dios pasobra e bèrdat esaki ta siendo un molèster. Bueno, sin mucho mas nos ta kla pa kuminsá. Laga nos ban un rato asina aki awe nos ta 22 i mei riba un dia manera awe den historia. Sumamente interesante. Ban wak esaki un rato. Riba un dia manera awe na 2008 tabata estreno mundial despues di 19 aña Indiana Jones and the Kingdom of the Crystal Skull. E pelíkula aki tabata e di kuater edishon di Indiana Jones interpretá pa Harrison Ford ku a kuminsá na aña 1957. Su premier tabata kuater dia promé riba dia 18 di mei 2008 durante e Cannes Film Festival na Fransia i a kosta 185 miyon dòler pa trahe. I mundialmente e pelikula aki ta saka 790 miyon 6054 mil 942 dòler. Un nota extra di actualidad, recientemente dia 18 di mei 2023, despues di 15 aña, tabata e premiere di e di cinco pelicula di Harrison Ford interpretando e rol como Indiana Jones. E aña aki, Indiana Jones and the Dial of Destiny, cu lo ta su ultimo biaha cu Harrison Ford lo hunga e papel aki. Lo ta haña un reconocimento di Palma di Oro y ta ricibi un standing ovation algo mas di 5 minuut. Indiana Jones lo ta entrante 20 di juni den tur teatro di cine rond mundo. Riba un dia manera awe na 2017, net un momento despues cu Ariana Grande a caba di presenta su ultimo cancion dilanti un publico di 14.500 alma, un homber ta comete un atake den forma di suicidio activando un bom pa 10 or y 31 di anochi, cu e mes a traha na su cas, carga den un rugzak calcula na un peso di 30 kilo, yena cu schroef, clabo y otro obhetonan skerpi pa haci mas daño posibel durante e explosion, cu tabatin un potencia pa mata sigur tur den un radial di 20 meter. Explosion ta causa un escena hubenil transforma den panico, violencia y caos na momento cu esnan cu tabata por a sali core for di e arena. 22 di nan si no tabatin e mesun suerte. Inicialmente informacion tabata papia di tin 119 heridos, pero segun e anochi a sigui desaroya, e cantidad a subi na 1017. Di e 22 mortonan cu a cay, 10 di nan tabata bou di 20 aña y esun mas yong tabatin apenas 8 aña, Safi Roussos. E victima mas grandi cu a fayece tabata un hende muher di 51 aña. Causante di atake aki a keda identifica como un hoben di 22 aña, extremista islamico Salam Abedi, descendiente libanes. Durante investigacion via camaranan di siguridad por a mira e movecion di e hoben aki. Riba un dia manera awe na 2020, vuelo 8303 di Pakistan International Airlines preparando pa baha na su destinacion Jinnah International Airport na Karachi, Pakistan. Mientras e avion tabata acercando e pista, diferente tipo di alarma a cuminsa zona den e cockpit. Entre otro, esun mas llamativo tabata cu e wielnan di e avion no ta for. Toren ta informa e piloto cu e calculo no ta corecto. Mihor e dal un buelta y acerca e pista di nobo. Pero e piloto ta nenga y ta informa cu tur cos ta bon, mi ta bay baha. Toren ta dun'e ok pa baha sin nota cu e piloto a lubida di saca e wielnan apesar di tur e alarmanan. Como cu e avion su wielnan no tabata afo durante e prome intento pa baha, su dos motornan ta mishi y lastra riba e pista na tres ocasion. E kapitan ta sinti ku loke ta pasando no ta bon i a duna forsa na e motornan pa lanta bèk. Toren, ku a tuma nota di e chispanan di kandela di e motor ku a mishi riba e pista, tambe pa eror no a informá e piloto. E piloto ta bai dal un buelta ku e avion pa baha di nobo, pero e biaha aki sí el a saka su wilnan. Pero no a dura mucho ku e piloto ta informá Toren ku nan ta pèrdè tur dos motor. I 12 sekonde despues e kapitan ta deklará emergensia Mayday, kual tabata e komunikashon final di e avion. Kamaranan di siguridat a kapta e momento ku e avion ta pèrdè forsa i ta kai den un zona residensial Model Colony, 3 kilometer leu for di e pista. Testigonan ta raportá ku nan por a mira alanan di e avion na kandela algun momento promé ku e avion a kai riba e daknan. Di e 91 pasaheronan i 8 miembronan di tripulashon, 97 ta fayesé i 2 pasahero a sobrebibí e tragedia. 8 persona na tera tambe a keda heridá i un di nan ta muri despues debí na heridanan risibí. parti informativo den e luna aki Formacion Social a habri inscripcion pa Formacion Social SVT Damas Grupo 2. Nos camaranan tabata presente y nos a conversa cu e kazerne comandante Tim van Wijk hunto cu Jessica Ras, coordinadora di e Formacion Social, y tambe Sandy Rasmijn Leito, corporal kader, pa asina elabora un poco mas riba SVT Damas Grupo 2. Hartstikke klaar voor de dames die gaan komen. Eerlijk feit is, we hebben nog geen dames genoeg. Dus we hebben gevraagd of u hier naartoe wil komen om een oproep te doen aan alle jonge dames van Aruba om zich aan te melden voor het programma Formation Sociaal dat we deze zomer gaan uitvoeren. Het vorige damestraject dat vorig jaar is gedraaid was het eerste damestraject in dit deel van de wereld bij de Formation Sociaal. Dus we lagen voor op Curaçao. Ik denk dat dat goed is. Dit is het tweede traject dat we gaan beginnen. Voor de mannen hebben we al 15 jaar een traject en dat is heel succesvol. Bij de dames, het afgelopen traject, hebben we gezien dat dat ook zo was. En dat willen we nog een keer doen, want de dames van Aruba die verdienen dat. Nou, wat we als militairen ze bieden, samen met Arumil, is leren wat discipline is. Leren afspraken nakomen, op tijd komen, leren betrouwbaar zijn. Leren het leven aan te kunnen door dat soort zaken aan te leren. Ja. Nou, ik denk heel belangrijk. Ik denk dat dit een kans is die je echt zou moeten grijpen als jonge meid of als jonge dame. Want we leren je afspraken nakomen, we leren je handvatten aan waarmee je in het echte leven heel goed uit de voeten kan. Die aan de basis liggen van een succesvol leven. Nos a cuminsa cu inscripcion a caba pa e grupo di damas. Nos doelgroep ta 17 aña te 24 aña. Dus hobennan femenino entre edad nan bin aplica mas pronto posibel pa asina cu nan por drenta den seleccion pa e grupo. Tin hobennan cu tambe inscribi, pero a base di actividad nos ta wak si nos por hinca den grupo. Dus pa inscripcion nos no tin cupo, pero si nos tin un cupo di hobennan pa por cuminsa cu e trayecto, esey ta 25. Dus yega mas pronto cu posibel. Di mes e ta algo nobo. Hopi di parti di mucha muhernan. Tin di nan no tabata sa ki forsa nan mes tabata tin interno. Dus hopi cos nan a logra di hasi, por ehempel, lanta tent, tin a bisa holo no e ta pisa, pero nan a lanta den no time, nan a lanta tent, kako, carta kompas, nan bisa holo no, esaki no ta pa mi, mi no sa unda pa bay, pero nan a siña deal cu ne, nan a comprende, nan a siña orienta, dus locual cu ta trata personal, el a bay hopi bon. Si, parti hormonal tin un rol, manera nos tur sa, hende muher ta su ciclonan mensual, dus e ta un rol grandi, nos ta laga nan siña deal cu ne, bo ta comprende ki ora e ta bin, ki ora bo tin bo mal beis, ki ora bo tin bo bon beis, kiko mi tin cu hasi si mi tin mi beis, ora bo tin mal beis, e ta parti un tiki egoista, dus mi tin cu siña deal cu ne. Mi ta den un team, mi no ta mi so e momento ey, dus como team e ora mi tin cu deal cu mi mal beis, paso mi tin cu deal cu mi team. Anto esey ta yuda bo tambe despues como etiquette of protocol den bida, so si mi bay traha unda cu ta, mi mester por deal cu otro hende. Tambe hoofdinstructeur y sergeant Joshua Figueroa ta elabora riba kiko tur un dama por spera si inscribi pa informacion formacion social y lo por spera den e simannan cu ta bini. Tambe e ex-cursista Joyceline Werleman ta encurasha e damanan pa participa den formacion social. Den 3 siman, prome 3 siman, bay sa con pa omgaan cu kazerne, con pa draai como tipo militar, cu e principal ta cu bay e basico di militar. Anto cuminsa e disciplina, con pa bay cu respet, duna respet, ricibi respet, bo ta haya tambe e temponan, con ta na tempo, sabi traha tempo, cu men tur con ta bira bin bin den trayecto di 3 siman, cu ta militaire vorming, pa asina nos posibel. Despues 3 siman, ora nan bay cas pa prome bia, nan bay cas pa weekend, nan lo drenta bek diadomingo anochi, despues bek den full siman, ta keda paden. Den 4 luna tambe, nos bay diferente siman cu nos bay mondi, diferente parti di Aruba nos bay mondi, diferente training den mondi, tin siman den mondi cu ta training pa di survival, nan bay siña por ta con pa nan ta un pakete cu nos ta yama rantsoen, rantsoen cu ta encera, ta un pakete di cuminda cu ta wanta 24 ora, men tambe nan bay siña disciplina di rantsoen, cu men bo tin 24 ora, si bo come tur den menos di 24 ora, bo a caba, tin cu wanta e siguiente dia pa bolbe un pakete di rantsoen cu ta cuminda. Anto asina tambe cana cu loke nos ta yama crusader, cu ta tas pisa nan, cana distancianan largo, anto bay tiki den traha cu mapa, traha cu compas. Marsen, ku ta kanamentu, speed mars, ku ta un tiki korementu. Nan ta siña tambe kon pa train i na final di train pa bo keda aktif tambe, ke men kon bo ta usa bo energia sufisiente sabí pa asina bo no bo no ta ful kansá na ora bo yega na ban pone si nos tin ku kana di punt A na punt B, ora bo yega na punt B trabou tin ku sigui normal. Ke men esei tambe ta parti ku nos ta siña nan den e drill ku nos ta duna nan komo militèr. Men i den e kuater luna ei tambe nan ta hay diferente Lesnan tambe, ke men parti di karaktervorming, parti di mentalmente tambe, kon pa deal ku weerstand, kon pa haya weerstand. Pa mi ora mi a drenta, mi no ta sa nada nada den e mundo aki di di militar. Anto djenan ku mas mi a bai den dje, mas mi a sinti ku osea e ta e ta un hopi challenging pero tog wel tog wel mi a keda bring'e bo sa No ku ya mi no sa kiko ta tin ki mi ta bai haya mi den dje dus m'a bai dor di dje anto m'a logr'é m'a gust'é m'a gusta e parti di militar anto m'a gust'é anto m'a kab'é. Awor mi ta bon pará na mi ta na mi trabou mi ta yega na tempo mi ta haya mi ku loke m'a progresá mi pensamentu awor ta ful otro kompará ku promé. Den otro informacion, abo ta un persona cu ta gusta arte y of joyas? Awor ta posibel pa bo disfruta di ambos na Diamond International. E iniciativa aki ta forma parti di un proyecto special pa combina arte cu negoshi. Patrick Everon ta conta nos e storia aki. Aktualmente por topa ku diferente arte di pintura den Diamonds International. Esaki ta produkto di un proyekto speshal na unda buska un artista pa showcase su arte den Diamonds International na Playa. Finalmente, a yega na kolaborá ku artista Steve Francis, kende a produsí algun piesanan interesante pa eksposishon aki. Regional Manager di Diamonds International Aruba, Nathalie van Trikt, ta elaborá riba e motibu pa ku e proyekto aki. Tin varios motibu pakiko nos kier a approach un artista lokal. Prome ku tur kos nos ke apresiá loke ta di Aruba, loke ta di nos region den Karibe i hopi biaha e turistanan kier hiba algu asina bèk tambe ku nan. Nos tin hopi lokal tambe ku ta bishitá nos i ta apresiá e kuadranan aki. Loke ta hopi bunita pa wak ta ku den e kaso aki Steve Frances a tuma algun inspirashon di Diamonds International tambe. El a tuma un holoshi pa traha un arte di dje. Entonces e ta e ta un trayektoria interesante. E expo aki ku nos ta hasiendo pa un par di dia ta te ku djasabra 20. Sin embargo e obranan ku ta expose riba nos murainan lo keda pa algun luna mas. E tabata un bon pregunta pa puntra si nos ke traha ku mas artista lokal. Sigur ku si, nan por tuma kontakto ku mi Nathalie van Trikt òf nan por tuma kontakto ku Diamonds International i nos por yega na un kombersashon i pa e manera aki por eksponé e diferente obranan di nos artista lokal. E artista Steve Francis a logra kaba vários pintura pa eksponé den e proyekto aki i su persona ta amplia un poko mas ariba su estilo di arte ku enfoke ariba e pinturanan dediká na e eksposishon aki. Mi ta gusta kolorido, pasobra Aruba ta kolorido i mi ta gusta eigenlijk e parti di antes. Mi ta gusta Aruba di antes i kon tabata biba antes i pertenese bek den un bachi nobo i kolorido. E nifikashon ta base. Nos tur nos bida tin base, right? Ban bisa e fundeshi. Anto riba e fundeshi ei ta para nos bida. Ok, dus loke mi por eigenlijk ta ku e e pilarnan di ekonomia, pilar ku wanta nos tur e tempu, ta e kolornan ku ta bai vertikal, right? Si bo wak bon e parti ariba ta bin e kasnan, ke ekonomia, kon ekonomia diversifiká ku nos tin te oyendia. Tin unu ku ta kuminsá ku lago. I bai te na diesnuebe sinkuenta i nuebe ku Caribbean Hotel a habri na Palm Beach ku ta e promé high rise big hotel den e era nobo di turismo. E artista ta sumamente contento cu e oportunidad y ta menciona tambe cu e tipo di colaboracionnan aki ta beneficioso pa un artista como tambe comerciantenan. Mi ta kere nan team ta gewoon amazing. Mi ta kere Diamond International su team, Natalie ku su team, tur e trahadornan, wow, mi ta kere ta Hola Aruba su negoshinan ta pensa asina. Mi ta kere nan a step up e game di art ku business, right, ku e collab ku otro ku Aruba mester. Dus loke ta pasando eigenlijk hidera ta asombra. Mi por bisa bai mas leu ainda ku na Aruba, na mundo entero, dus esei ta e vibe awor aki. Dus kon bo ta combine art. Ku business i nan bin huntu. Ora bin huntu bira mas fuerte. Tur ta gana. Na final ta win win e ta. Dus mi ta gewoon petje af pa nan. Mi ta hopi agradeci pa nan. Pa Natalie ku su team. Tremendo. Tur e trahadornan. Mi ta kere ta hopi bon. Nan e vibe ki den ta excelente. Ami ta Patrick Veron pa Telenoticia. Esaki ta mainta informativo, nos tin algo mas pa conta bo. Dia dos y cuater di juni na Cas di Cultura lo tin un evento cu yama Mi ta un artista. Esaki ta bou direccion di Ferdinand Franca. Ferdinand Franca hunto cu Mateo Lopez y Stanley Dabian ta conta nos mas di e evento aki. E biaha nos ta trece e musical E musical cu aña pasa mi ta kere nos tur ta corda e Planta Awe Cosecha Mañan cu a cosecha asina hopi exito y e biaha aki e musical aki cu nos ta bay presenta e aña aki ta tambe ta un musical hopi interesante hopi humoristico manera aña pasa dus practicamente e mesun modelo pero awor Un kumba misa un karakteristika nobo. E musical aki yama Mi ta un artista. E musical ki lo wòrdu presentá dia dos i kuatro di yüni aki na Kas Kultura. E musical ta wòrdu dediká na dos persona, mi ta bisa dos persona legendario den e mundu di baile, ku ta Samantha Westra Yupa, ku tin un bintisinku aña ku su skol di baile, Club di Movimiento, y nos tin tambe Sonia Gevers cu ta dirigiendo e scol di Step by Step. Pues dos persona cu ban bisa ta personanan hopi mi ta bisa cu fama kinanan na Aruba den e mundo di baile y asina mi nos ta dedica esaki tambe pa honra nan persona. Akinan den den e obra aki mi ta hungando e rol di un mucha homber ku yama Gerard. E ta un bailarin. E ta un bailarin i e personahe ki ta establesí na Fransia. Dus esaki a trese pa mi ku mi mester a siña hasi un aksènt franses, siña algun pasonan, algun pasonan di bailarin den balèt pa mucha hòmbernan ku tambe esei ta un ko pasobra bo tin e mucha hòmbernan bailarin ku ta hasi balèt ku ta bo lo por bisa un tiki diferente na e mucha muhénan ku ta hasi balèt. Y cu e karchinan ta solamente binticinco florin y obtenibel na Cas di Cultura y Plaza Bookshop. Participantenan tambe, si ke participantenan tambe bo por haya karchi y tambe tin e posibel cu si acaso bo ta druk y bo no por sali fi cas, bo ta yama shete 30 nuebe seis nuebe seis pa nan deliver bo ticket pa bo, pa bo apoya e hobennan aki, pa bo apoya nos creacion local. Paso esaki ta un obra completamente di Ferdinand Franca, kende ta ta autor, escritor y ta dirigi e obra aki. Ya mas publico presente, boso bini dia dos y cuatro di juni, manera Stanley a menciona, bo ta haña kachinan obtenibel na Casa Cultura, Plaza Bookshop y tambe pa misa pa boso bin apoya y asina nos contribui grandemente na loke ta arte y cultura di Aruba. Y cu esaki nos a cera nos parti di Mainta Informativo. Nos guestnan ya ta cerca nos, pues nos ta continua cu mucho mas den nos Mainta. Contento di wak bo hunto cu nos ainda un bon siman. Djis aki rato nos ta back pasobra nos ta conversa cu Mary Joan Foundation. Djis aki. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel chel basila bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon non stop, boshi data mi no por stop. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imagina. E wegi data ta domina, buska di bo ban konekta. Mas data, mas data ku hybrid, mas data, mas data ku postpaid, mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. A yega, mi a bin spuit e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. mai, mi ta kla. Nan tin un bon trabou. Sigur, sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Bin pa mi pinche kabes. Procter and Gamble ta presenta Perfect Wash. Usa bo productonan preferi di Tide, Gain, Downy, Ariel, Draft y participa pa gana 1500 florin cash y un LG Dryer and Washer ultimo modelo. Marcanan superior ta laga bo paña limpi y olo delicioso. Cumpra dos producto di e marcanan participante y deposita bo recibo den e canal na bo Pa gana grandi cu P&G su Perfect Wash. Bishita Facebook page di Compra pa mas informacion. Y nos ta back pa nos continua cu e programa y awor aki nos ta cuminsa cu e parti di nos invitadonan pa awe. Y manera cu nos a bisa den nos introduccion, awe nos tin Arabella ta hunto cu nos di Mary Joan Foundation. Paso Mary Joan Foundation ta en la marcha, naturalmente saliendo na apoyo di tur esnan cu ta pasando den e, e malesa cu ta domina cu tur hende ta ora ke toca na bo, e ta spanta bo. Pero bo no ta bo so. Nos ta hunto pa asina ki nos lucha dilanti y sali for di esaki. Arabella, bon dia. Ivan, bon siman pa bo, pa e televidentenan tambe. Si, nos te awe mainturado atrobe cerca boso. Fantástico. Paso, manera bo ta bisa, Mary Joan Foundation a entra la marcha, nos no ta para keto. Exacto. Y nos ta cuminsando cu un proyecto nobo pa nos clientenan, cu ta un grupo di sosten, un praatgroep. Bou di guia di nos psicólogo. E ta hopi interesante esaki pasobra no tin un kos mas mihó ku bo tin support, apoyo. Anto e apoyo aki bo por haña hende pa papia kuné, pasobra tin biaha, laga nos pone asina aki, tin biaha bo ta bisa, ah bo tin bo famia, pero e ta diferente ku bo ta papia ku un hende ku no ta bo famia, ku ta duna bo e apoyo. P'esei tambe nos tin, nos kere tambe meneer Bell ta huntu ku nos. Danki pa invitacion, danki pa tin nos. Welkom, e ta un psicologo, e ta hunto cu nos, nos ta bay conversa cu ne tambe. Meneer Bell lo ta e psicologo? Si, e ta, nos ta trahando cu ne casi dos aña caba. Bueno, si hopi lihe. Si, hopi lihe. Ta mostrando ne shen aña ne. Si, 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 dus nos ta trahando cu ne pa basta tempo caba. E ta bayendo bon, nos clientenan, nos tin bon feedback di nan. Cual esey pa nos ta importante, pasobra nos sa e ora ey cu nan ta hayando e atencion cu nan mester, e sosten cu nan mester. Dus nos a German a bin cu un iniciativa pa hey ban cuminsa un praatgroep algemeen, anto e ta bay yama Stronger Together, pero mi kier pa German Sigur, explica sigur. di dje. Nos ta combersa un rato tambe cu German. German, manera cu nos a cabi bisa, no tin un cos mas importante, bo bo tin apoyo. Anto e por kuminsá na un kombersashon. I komo sikólogo mi ta kere esei ta e parti esensial pa e éksito di esaki. Sigur, i bo sa importante ta pa e personanan tin un espasio safe den kual nan por hasi esaki i un komunidat ku nan por sinti ku hendenan ku ta related na e enfermedat aki nan tambe ku sa over di kiko nan ta papia pasobra ku Unless bo pasa den dje, eigenlijk bo no sa kiko e ta. Bo sa? Anto esei ta ta e idea pa krea e espasio inanan pa e personanan ku tin difikultat pa koop ku e diagnostiko akinanan, bo sa, i ku tin preguntanan manera bo sa pakiko ami? Pakiko ami mester ta esun ku a haya kanser? I pakiko no e persona aki? Ma biba semper bon, mi ta trata hende bon, mi ta saludabel, dikon ami mester esun ku tin ku haya kanser? Bo sa? I i e ora ei un un grupo di sosten manera Stronger Together, loke ku Mary Jo Foundation i mi persona mes ta kolaborando den dje, kier trese e espasio safe enanan pa bo por cope ku esaki. Den e nivel di bo trabou, kiko ta e kosnan hopi importante ku abo komo profeshonal ta wak den un persona ku ta pasando den e fase aki? Bo sa, hopi biaha eigenlijk no ta e enfermedat mes, sino kosnan ku ta rònt di e enfermedat. E pregunta na manera kiko ta bai pasa despues ku mi fayesé. Of ora ku mi survive kanser mes tambe. Ami lo no pensa di fayesé mes, mi survive. No, pero bo sa tin tin hendenan ku tin diagnostikonan ku ta terminal i tin otronan ku ta bisa nan tin ku bai e lucha i e lucha ta mas largu, e cancer journey ta kon ami ta yam'el ta mas largu pa un i otronan, bo sa. I e aspektonan mas mas importante ku ami ta wak ta ègt e abilidat di por cope cu e enfermedad y e diagnostico di e enfermedad aki na nan. Anto esey ta loke cu mi ta haci cu nan, no? Hopi bia e pregunta di dicon ami mi ta haci un esfuerzo hopi grandi pa bo sa reconoce, valida e emocionnan di confusion y sorpresa cu hopi bia e pacientenan aki tin, yuda nan di comprende cu cancer ta un Un enfermedad cu ta cu ta complex, bo sa no ta un factor so ta determina e e e un persona cu ta haya cancer, sino un combinacion di factornan. Mi ke mi tin curiosidad di di scutra algo fon out of the box manera nan ta bisa. Cancer cada ken ta di experienci'e na un otro manera. Si. Pero mi ta ansioso pa tende di bo ora nan puntra bo dicon Ami. Kiko bo ta kontestá? Bo sa, wak, manera mi ta bisa bo, e ta ègt importante pa validá e emoshon di e personanan, e persona ku e pregunta aki i splika e e kompleksidat. Pa mi ta hopi importante pa bo sa ku e ta un kombinashon di faktornan i tambe pa yuda bo identifiká e triggers di e emoshonnan ku ta bin asosiá ku e enfermedat akinan, ku ta manifestá su mes den e pregunta dikon ami. Anto ora ku mi ta asina ver ku nos ta logra desaroyá strategianan, e ora ei eigenlijk e pregunta ta bira irelevante. Bo sa i bo ta bai bira mas un persona ku ta enfoká riba e kosnan ku ami por kontrolá, manera mi mi kuido propio, manera kon ami ta bai om ku mi tratamentu. I i kune ta hopi importante pa bo sa ku tin kosnan ku bo por kontrolá i e kosnan ku bo no por kontrolá e ora ei bo sa bo tin un un rutina, bo tin un kaminda, bo tin un goal unda ku bo por yega. Anto esei ta hopi importante ku bo ta desaroyá esei, yuda e e pashente desaroyá esei. Pasobra ultimately e e e e importansia ta pa e persona sa ku e ta supported i e tin e sensashon einan di ta empoderá pa pasa dor di e cancer journey aki. Kon kon hopi e seshonnan ta ku bo kada pashèntnan ku bo ta enfrentá? E ta dependé di kiko ta e meta di e pasiente akinanan. Mi tabata tin un un pasiente por ehèmpel ku tabata terminal ku simpelmente a bin ku e pregunta di ey kiko ta bay pasa despues ku mi fayesé? Esei ta e úniko kos ku ta preokupá mi. Mi ta mi duidelijk sa ku mi ta bai fayesé dentro di un òf dos luna i e ora ei ami dun'el mi sintí pasobra ami no a muri dus mi no sa pero kiko ta e e e enseñansanan ku ami tin esei ta loke ku mi a kompartí kuné i mi por kòrda ku e pasiente akinan ta unu ku a enjoy e e kontesta akinan mi por a wak kon e E relief a sali for di su kurpa pasobra ku tambe i anto esaki a bin ku su esposo. Anto hopi bunita by the way ku ku mi mag di hasi e trabou aki nan mi nunka a ever pensa ku mi tabata mag di bo sa manera guia pasientenan asina aki nunka tabata den mi den mi metanan pa hasi esei pero pa Correcto, pa pone contesta, e pa contesta un confiansa. pregunta next ku lo mi Bo ta ta sa bai den direkshon ei. Hombo e ku ta touch mi kurason ègt. Mi kier a agrega un tiki riba esaki. E persona ku ta den fase terminal ku bo ta duna nan un peace of mind, Sí, no sé, sí, usa sí. e palabra en ingles, anto ora ke bai, kiko ta nifiká pa abo komo e psikólogo? Bo sa, e e ta e ta un bunita eksperensia, mi tin ku bisa, pasobra ku e ta un transformashon ku kual e alma di e persona ta pasa den dje i ku mi tabata tin mag di forma parti di e transformation aki nan ta algu ku ami ta Mi ta sinti mi mes privilegiá di mag di tuma parti di e persona aki su journey den su bida. Bo sa, mi ta tin biaha pega na mi na mi na mi klientenan, pero mi sa tambe kon pa detach. Bo Nos sa? ta keda un rato kuné, pasobra e ta e manera awor ku nos a kombersá kuné, nos ta ègt saka tur loke nos por sa. Please, please, please. That's why I'm here, that's why I'm here. E ròl importante di familia ku ta rònt di e pashènt. Sí. Kiko ta e mensahe ku abo tin? Bo ta kombersá ku nan tambe? Sí, sigur. E ta dependé, klaro, di e pashente su su metanan, pero sigur sigur e famia ta hopi importante pasobra ku hopi biaha nan no sa kiko e eksperensia ei ta pa e persona. Pasobra ku bo sa tin pasientenan ku ta tòf, anto tin e kreensia out there ku si mi por ehèmpel yora tur dia esei ke men ku mi ta weak, esei ke men ku mi no ta fuerte genoeg pa bai e bataya aki. Pero esei no ta bèrdat. Bo sa, importante pa e famia sa ku simpelmente skucha bo sa i ta banda di e persona aki na nan ta un soporte hopi grandi. Bo no mester duna konseho, bo no mester sinti peri, simpelmente ta i na nan pa e persona. Esei ta hopi importante i pa siña e famia ta esei. I kon abo ta deal ku emoshon? Bo propio emoshon? Bo sa mi ta un persona ku ta ku ta meditá. Mi ta meditá diariamente i esei ta yuda mi neutralisá e sensashonnan ku tin den mi kurpa pasobra ku after all mi ta un ser humano i emoshonnan t'ei pasobra ku nan ta hopi importante pa guia nos den nos bida pero tin un ku ta mas mas pisá ke otro no. Anto klaro pa tur emoshon importante pa usa meditashon, mi ta hike. Tambe ora ku mi hike mi ta holo yen di pensamentu ta bin pero op gegeven moment mi ta yega den un serenidad ku ta gewoonweg enjoyable. So. Jermaine, mi ta hopi contento di a conoce bo. Bo ta straal un un peaceness hopi bunita. Keep Nice keep the light manera ku bo ta haciele bo ta haciendo un tremendo mi ta makina ya mi no ke ta den sapato ma pasa den si pero mi ke men e ta importante pa bo tin un hende manera asina aki Arabella. Boso tin un diamante ku ta sigui yuda boso hendenan. Anto ki bunita. Bo ultimo mensahe. Wel, mi kier a bisa tur hende, e manera nos ta bisa semper, bo no ta bo so. Mary Joan t'ei, nos t'ei pa apoya bo, nos t'ei pa sostene bo. I ku e proyekto bunita ku nos ta kuminsá aki, si bo no ta miembro ainda, inskribí, tuma parti na nos programa di Stronger Together. E ta really feel esey tambe, Stronger Together. Dus bin comparti bo momentonan, bo experiencianan. E ta confidencial. E ta solamente German cu e grupo. Anos no tey. Anos tey solamente pa ricibi nan e momento ey, pero bord e empleado niun hende no ta na Mary Joan presente. E ta e psicologo cu su nan cliente, cu e clientenan. Fantástico. German en Jackie-nan, hopi éxito y mi ta looking forward pa invita bo pa mas biaha. Thank you. En nomber di bosonan pa nos por sigui amplia, pasobra esaki ta importante, duna informacion pa hendenan haya mas confiansa cu nos tin den cas profesionalnan cu por yuda. Yes, un Y ta placer. domina nos mesun idioma cu ta mas facil pa bo. Exactamente, sigur, sigur. Y el a skibi un buki tambe. Sí? Hopi bon. Nos ta papia di esey. Nos ta bai den un pausa y nos ta back cu nos siguiente invitado. Dje sigui rato. Realisá bo kas ku un hipoteka di Aruba Bank. Kumpra, konstruí òf refinansiá. Ku un hipoteka na Aruba Bank, bo ta disfrutá di benefisionan manera, kumpra awor i kuminsá paga aki seis luna, interes na midí, finansiamentu te ku 30 aña, guia di eksperto den hipoteka. Kliente aprobá ta partisipá pa gana 15,000 florin. Biba un eksperiensia superior ku Aruba Bank. Aki den shelu nada por pasa nos. Ya si koe loko. Pero mama. Bo ta korda kiko a pasa ku mama di bo ex? Aksidente fatal. Anto nan a kaba di ser un seguro di entiero, pero famia no haña nada paga. Mama, na onderlinge hulp si nan no haña tur kos paga. Hesus bo ta bon altura mi yu. E inteligensia ei ta di bo mama bo tine. Lastimamente mi bunitesa si bon tin. Onderlinge hulp. E siguradó di entiero ku kondishonnan transparente. Dale paso pa bo salud. Durante luna di maart te ku yüni, Departamento di Salud Públiko den kolaborashon ku Pan American Health Organization i Centrale Bureau Statistiek lo ta aserkando 5112 persona entre edat di 18 ku 69 aña pa partisipá aktivamente na Steps 2023, un enkuesta bou di nos populashon riba faktornan di riesgo ku por kondusí na desaroyo di malesanan króniko no transmitibel, manera kanser, diabetes, preshon haltu, obesidat i mas. Meta di STEPS ta pa kolektá informashon, aktualisá maneho, programanan di salud i hasi intervenshon. STEPS ta konsistí di tres paso. Paso uno, Entrevista ku un enkuestador. Paso dos, Midi preshon, haltura, peso, sintura i heup. Paso tres, Tèst di suku i kolesteròl. Si bo wòrdu aserká, no duda, partisipá. Bo informashon ta anónimo. Un mensahe di Departamento di Salud Públiko i Ministerio di Turismo i Salud. Y nos ta back pa nos continua cu nos mainta. Contento di tin bo hunto cu nos. Nos spera cu e siman a habri bunita. Pasobra nos tin poco invitadonan super special cu nos ke conversa cu nan awe. Pa mi ta un placer di a ser reconoci personalmente por fin despues di asina tanto tempo mi ta djis lesa su nomber so Rebecca Roos. Rebecca Roos. En tur e produccionnan, diferente peliculanan, documentario, bo ta tende di Rebecca Roos. Ora mi bai, mi ta gusta historia di Aruba, bai online, busca algo di historia di Aruba, produccion, Rebecca Roos. Ate sinta banda mi aki pa nos conversa. Ay, bo ta pone mi flota, no por, no por. Laga mi keda cu mi pia riba tera, no. No worry, no worry, bo ta bon grounded. Con ta bai, Rebecca? Un placer. Ami ta bon, danki, danki. Hopi contento. Kico a haci Rebecca Roos awe, Rebecca Roos? Oh gosh, one track mind. Djis, mi ke traha pelicula, mi ke traha pelicula, con cu ta, con cu ta. Semper e tabata den bo? Semper. Mi ta acorda, ora mi tabatin djesdos aña, Mi a wak un pelicula cu cu aptamente a tabata yama Movie Crazy, echt di e silent era. Anto mi di, si, esey mi ke haci. Y di e dia ey, tur cos cu mi a haci, unda cu mi a bay, aunke cu mi a studia otro cos, semper cu den mente un dia mi ta bay traha pelicula. Mi ke por traha esaki pasobra cu kisas den momento a pasa, Aruba ta asina chikito, kico mi por logra cu esaki? Kisas bo vision lo ta hopi mas leu mirando con producernan internacionalnan ta asina grandi. Dus kico eigenlijk ta esey pa bo? No, ayanan bo ta menciona un cos cu den den mundo contemporaneo di awe, unda bo ta no ta e cos crucial. Mundo a bira global, dus bo por biba kinan, bo por biba na Hulanda, na Merca. Naturalmente, bo biba na Merca, na Los Angeles, bo tin yen di facilidad rond di bo cerca. Y kinan na Aruba, ya, ta costa bo djis airport tax caba pa bo sali. Dus, tin un diferencia, pero e no ta un cos cu mester stroba bo manera antes. Pero e otro cos ta, y e motibo di con m'a keda na Aruba, ta of bin bek y keda, pasobra ora m'a bin bek m'a pensa mi ta bin bek pa dos aña, hende na unda mi ta traha no lubida mi, pasobra si, anto e ora e bai bek pa nan corda mi ainda y duna mi trabou bek, pero no m'a keda pasobra kico tambe bo ta traha den un industria creativo cu ta ya indica cu bo mester inspiracion y sorry mi ta stima Aruba tanto cu e inspiracion ta kinan. Mes si mi ta critico di Aruba, mes si mi ta elogia tur cos di dje, ya, ta kinan e base di hopi di mi inspiracion ta. Anto ya, ayanan tambe bo ke ta. Dus naturalmente bo ke ta unda bo tin e facilidadnan, unda bo tin acceso na e fondonan cu ta un cos fuerte, fuerte den e trabou aki. Pero ya, sin e inspiracion bo no tin nada di conta. Y naturalmente e mundo aki ta asina bunita, nos tin hopi gana di siña di dje y p'esey mes bo ta aki nan y pa duna nos un poco informacion pasobra bo ta bay tin un workshop caminda tur esnan cu ta interesa di haya un tiki mas informacion y siña un tiki mas, mi tin un otro pregunta tras di esaki, laga nos cuminsa un rato prome cu e workshop, di asina hopi cos di puntrao, laga nos cuminsa cu e workshop prome, di ke se trata? E workshop aki ta un workshop documentary filmmaking. E ta hopi intensivo. E ta dos siman full day, e ta inclui lunch. Si, full day, di mainta te atardi. E ta, mi tin varios aña caba cu ta ta dunando workshops. Mi a cuminsa den e ramo di arte, dus film or the moving image as a medium in art. Anto for di 2018 mi ta guest lecturer na ECTV cu ta e film school masha famoso di Cuba. Pa casualidad m'a yega ayanan, cos a bay bon y m'a bay bek varios biaha. Anto e e documentary workshop ku mi ta bai duna awo ta esun ku m'a duna ayanan promé. Dus ta riba e nivel ei. Hende for di henter mundo, mi keme mi promé grupo tabata hende for di Australia, Finland, Merka, ku tur ta a bin Cuba pa haña lès. I e workshop ei mi ta bai duna na Aruba. Pero m'a duna varios otro ayanan, tambe online durante Covid. I eseinan i mas mi mi tin pensa of mi tin intencion di bai duna nan den e futuro cercano. Kiko nos bai siña di esaki? Di esaki bo ta bai siña vooral, mes si bo no ta tanto interesa den documentary filmmaking, bo ta bai siña visual storytelling cu ta un cos esencial ora bo ta traha den ramo audiovisual y bo ta bai siña traha hunto, e disciplina cu esaki ta rekeri, e inspiracion cu bo ta haña cu otro, e manera cu bo mester comunica. Pasobra durante e workshop cortico aki di dos siman, bo ta bay siña di e diferente stylnan di documentario, visual storytelling, pero tambe hunto bo ta bay traha varios documentario. Tin chance bo ta bay traha esun cu abo ke traha, tin chance cu Bo tin cu colabora cu un otro hende, esey ta parti di e workshop. Pero na final lo tin, si e grupo yena mane debe ser, lo tin cinco documentario cortico cu ta publico por bin wak riba un anochi di presentacion. Riba un anochi di presentacion. Rebecca, ultimamente mi ta contento di esey, por cierto, cu nos tin hopi di hobennan a cuminsa drenta den e mundo aki. A cuminsa expone nan mes trahando pelicula. Claro, nos ta, nos tin hopi di siña, pero como un persona profesional, ora bo wak nan, ki bo ta sinti? Wak, Aruba, e ta un cos increibel y puntra ken cu ta, cu ta bin di afo, nos tin masha hopi talento na Aruba. E cos, anto mi mester ta un tiki critico duro kinan, nos na Aruba nos ta masha lihe nos ta contento, ay wak kico mi yu a haci, e ta cute. Y ta manera esey ta suficiente, no, e e trabou aki bo no ta stop di siña, cada dia tin un cos ta cambia, cada dia tin un cos nobo. Dus si bo no sigui siña, dus si bo no koe e aktitut profeshonal, bo talento ta yega bo te un kaminda so. Bo ta limitando bo Pero mes. e talento ta inmenso na Aruba. Sinceramente, mi ta kòrda ora mi resien bin bèk, Tabata tin un producer hulandes ku tabata biba na Aruba i de bes en kuanto mi tabata traha kuné, anto el a bisa mi, Rebecca, per capita Aruba tin masha hopi talento si bo kompar'é ku un pais manera Hulanda òf e tabata tin un kas na Merka tambe, dus e konosé Merka bon. E di, nos tin asina hopi talento na Aruba. Pero ya, nos, nos E hendenan ku ta supos di yuda nos ku fondo, sea gobierno, NGO, komersio, no ta balorá nos trabou. No ta kere nos ta eksperto. Nan ta kere un accountant tin mas ekspertisio den su trabou ku nos den nos trabou, ku no ta bèrdat. Nos tin mesun hopi ekspertisio den nos trabou, si bèrdat nos sigui siña. Pero ya, kiko, bo sa, na holandes nan ta bisa Kip en het ei, kiko a bin promé? Ku hende no ke paga nos kiko nos debe ser, ku ta hasié difísil pa hisa bo nivel òf pa invertí den bo mes pa bo bai dilanti, pasobra ya, hende tòg no ke paga mas. Bo sa, e ta, e ta, E ta, e ta fasioso. E ta fasioso. Esei ta un punto hopi importante bèrdat. Nos tin asina hopi talentonan, pero atrobe, uno, e miedo di sali pasobra kon mi ta bai pag'é? No, pasobra hasta, hasta mi curso, mi, mi, pa mi e suma ta hopi placa, pero pa e curso e ta nada y pa e curso den su presupuesto e no ta sali ni break even. Ta un inversion. Esei mi ta bisa prijs introductorio. Pasobra ya, pasobra bo ke duna loke mester duna. Ekipo ta caro. Esei ta e grade di e curso aki. Mi no a pone Mas promé pasobra mi tawata ke ta sigur ku hende ku no tin ekipo atrobe. Ekipo ta karo, computer ta karo, computer riba kua bo por edit ta karo. Dus ora e workshop aki kuminsá tin un set di ekipo pa filmashon, pa graba audio, pa edit ku si abo no tin ekipo. Bo no tin ku wòri, bo por bin e workshop. Anto. E ta bai stimulá bo pa bo mes. Si bo tin ekipo, trese tambe, por ta nos por yuda bo saka mas for di dje. Ki dia e workshop aki ta i unda nos por inskribí? Esaki ta kuminsá dia dies di yüli te ku 22 di yüli. E inskripshon bo mester bai riba social media pasobra e ta via un Google form. Dus riba mi página di Instagram ku ta Rose Prod handle i Facebook page Rebecca Rose Productions bo ta haña un link pa e Google form pa inskribí. I please inskribí aunke ku kuponan ta limitá per workshop. Si mi haña Suficiente hende ya mi tin dos siman un option riba dje pa mi bin cu un extra workshop. Hopi bon. Rebecca, hopi, hopi, hopi exito. Masha danki pa e Contento di oportunidad. conversa cu bo. Igualmente. Y mi ta spera cu nos por sigui. Si. Nos por sigui conversa pasobra e ta asina bunita pa, Danki. pa asina aki kisas ta un, un chance, un apoyo pa nos hendenan cu nan tin e gana pero nan no sa unda pa cuminsa. Antes e ta importante. Ja, correcto. Hopi Danki. great. Contento di conoce bo. Nos ta bai un rato den break y nos ta bek cu nos siguiente invitado. Busca bo Banco di Caribe Tinacom Pone bo placa move cu bo Tinacom Cu mi Banco di Caribe Tinacom Ami mes por shop y paga online Exclusivamente pa e hobennan Di 12 aña pa 17 aña Usa bo cuenta pa bo tap tip swipe y paga online Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe tin account. Bo placa, bo libertad. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Y nos ta back pa nos continua cu nos siguiente invitado. Nos tin e placer di conoce tambe. Su nomber ta Antoinette. Con bai Antoinette? Bon dia, danki pa tin Bonita mi nomber, por mainta. cierto. Danki. Hopi largo si. Si, Antoinette Si? Geerman. Hopi Antoinette. Mi ta imagina cu ta asina. Con ta bai? E ta un psicologo y nos tin mas psicologo den casa. Awe nos haya honor di tin algun psicologo. Pasobra ta importante e e bida di un psicologo cu ta duna informacion pasobra ta deal cu diferente situacionnan di bida. Kico ta bo profesion exacto? Wel, ami ta un GZ-psycholoog. Anto un GZ-psycholoog ta un ofishi protegi. E ta nifica cu despues di bo masteropleiding bo a haci dos aña di postmaster, na unda cu bo a wordo opgeleid na un manera intenso pa por brinda un ayudo cu cualidad hopi halto. Esey ke men cu mi ta big geregistreerd tambe y esey ke men cu mi tin cu mantene mi mes na un cierto nivel. Cada cinco aña mi tin cu reinscribi. Wow, interesante. Profesionalnan den cas, bas ki skol bas kiki na Aruba pa bo yega einan? Bon, pa e masteropleiding mi a hacié na Hulanda, na Universiteit Utrecht. Anto na aña 2020 a start un pilot, e promé biaha ku e GZ-opleiding a bini na Aruba. Dus nos tabata un grupo di Aruba, Boneiro, Kòrsou, si mi no ta era Sint Maarten ku a join i a hasi e promé pilot aki. Promé ku esei bo mester a bai Hulanda, bo mester a kompetí ku diferente otro sikóloganan pa haya un un puesto pa por studia esaki i nan a tresé Aruba i ami ta ta un di esunnan hopi kontento i a blessed tambe pa por a dum'é. I na binti 25 nan ke tresé atrobe, esei ta e meta pa por hisa e kalidat i nivel di e sikólogonan di e islanan, sigur. Fantástiko. I awor aki bo ta trahando privá? Sí. Konta nos un tiki di bo trabou, kiko bo ta hasi, kiko nos por siña di bo? Sí. Mi tin awor aki nan sinku luna ku mi ta traha privá. Promé ku esei mi a traha kuater aña pa Respaldo, tantu poliklínika di mucha komo di adulto, pero tambe klínika. I promé ku esei mi a traha kasi shete aña komo schoolpsycholoog pa e EPB scholen. Awor ki nan mi tin sinku luna riba mi mes, e ta un trayekto enormemente, ya, e ta siña mi hopi i mi tin posibilidat pa ta kreativo pa hasi e konan ku mi ta sinti ku esaki mi kier brinda pa e komunidat rubiano i multikultural siguramente. Pues den e sinku luna tabata un eksperensia, si, te ainda. E tin ku bai, e tin ku bai. Sigur, sigur. Ki ta e problemanan ku bo ta enfrentando den nos komunidat ku bo tin ku atendé? Wèl, un di e problemanan sigur ku mi ta mira den mi práktika ta depreshon. Depreshon. Depreshon i depreshon ta bai huntu ku otro trastornonan tambe, ku ansiedat por ehèmpel, òf awrati nos por a skucha personanan ku tin un malesa króniko, esakinan tambe ta bini sa bini kunele. Depreshon ta hasiel hopi difísil pasobra e persona ta kuminsá isolá, e ta sinti el tristo, E ta sinti ku no ta sinti plaser mas den konan ku e tabata hasi promé. Te na yega na e punto ku un hende ta pensa over di su morto òf mortalidat. Anto esaki ta algu devastoso pa un persona pasa aden. Nan ta yega na e punto ku nan ta buska ayuda òf famia ta hasi kontakto pa por motivá un persona pa bin buska ayuda. Bai analisá pa bo mes dikon nos tin tantu hende ta pasando den e situashon aki. Mi ta kere mas sinta pensa kiko kiko na Aruba ta hasi ku por ta nos kantidat di personanan ku ta struggle psikologikamente. Un dje un dje ku ami ta pensa ta ku nos ta un dje tiki paisnan den Reino Hulandes ku no tin ayudo psikologiko basiko den pakete di salud. Bo tin pa tur otro kos pero no pa psikólogo. Anto esei ta hasi ku un hende no fásil ta yega na buska e ayuda i e ta kostoso tambe pa un persona ku por ehèmpel tin un minimumloon. Danki Dios awor tin hopi negoshinan, hopi bo a misa loke ta hotèlnan grandi ta ofresé nan trahadónan i nan famia, dus yu i kasá, dies seshon por nada pa aña ku nan ta kòver esaki. Ora bo ta bisa esei, mi ta bisa e sektor privá den e kaso aki ta mira e importancia. Sigur cu si. Y mi ta magina si mi ta traha pa un compania anto mi ta mi ta cay den un un slump di algo e e e mi hefe ta bisa mi bo sa nos tin un hende cu por yuda bo papia cune pasobra nos ta kere den bo potencial anto mi ta yuda bo. Anto mi ta bisa dicon riba nivel nacional esaki no ta manera cu bo a caba di bisa un di puntonan menta e e parti di gobierno no ta hinka bosnan pa tin algo mas Exacto, dus den e pakete básiko pa nos pueblo. Pues bo ta hasi el un tiki mas difísil pa tuma e paso einanan. Mi ta kontento ku kompanianan di nan mes ta realisá esaki. Es mas, despues di Covid esaki a bira un punto hopi doloroso pa diferente lugánan pa ripará ku e salud mental di bo trahadónan ta esensial si bo kier mira bo kompania sigui elevá, sigui produsí. Ta un faktor hopi importante. Den e temporada di Covid of despues di temporada di Covid, un di e otro konan ku nos ta bin ta ripará tambe ta si no ta adulto ta muchanan ku ta riba spectrum di outismo. Ora ku Covid a desregulá hopi patronchinan di bida, di ripiente kon a bai otro, bo no por a hasi lokual bo por a hasi promé. Pa esnan ku posiblemente ta riba spectrum, e tabata un dje momentonan ku tabata trigger, anto nan a bin ripará mi no por cope ku esaki. Anto kiko ta pasa? Bo por haya e personanan aki ku ta eksperensiá depreshon ku ansiedat ku ta keda bini. Ni kiko nan hasi e ta keda bini, nan ta pega, nan ta yega na un blòk road, un modo di bisa. Anto esei tambe mi ta mira hopi den mi práktika, loke ta late diagnosis, dus hendenan adulto ku ta bini pa tèst pa outismo òf muchanan di kual mayornan ta ripará hey mi ta wak algo den e desaroyo di mi yu ku no ta bai bon. Nos no tin hopi hende ku ta tèst pa esaki òf si tin pa tèst tin wachtlijstnan largo. Pues tabata mi meta y ta mi meta tambe pa e e luna cu ta bini aki pa core un campaña na unda cu esnan cu lo kier test esaki pa nan mes como adulto of pa mucha pa por bin haci esaki na mi practica cu ta Psych Aruba cu ta na Dakota, Nasastraat kuater. Por haya mi riba Facebook tambe na unda cu ta purba diariamente pa post conan positivo. Pero esey ta e meta tambe den e proximo luna pa por brinda e esaki na comunidad Rubiano. Wow, hopi bunita trabou cu bo tin, un trabou di hopi pasenshi, hopi dedicacion, hopi, ya, mescos mi a puntra e psicologo un rato pasa, con bo mes personalmente ta deal cu tur e emocionnan cu ta bini di otronan pa bo sigui dilanti y sigui yuda mas hende? Wel, akinan tin un punto den nos profesionalismo hopi importante, anto e yama intervisi. Anto intervisi kermen cu ami ta haya chance pa sinta cu otro psicologonan den e veld, anto trece mi punto dilanti. Paso en berdad manera cu a worde bisa por me, nos ta hende, nos tambe ta topa conan cu ta toca nos, cu ta pone nos corda, cu ta duna nos sentimiento. Intervisi ta hopi importante pa e calidad di psicologa, paso bo no ta bay keda cana cune, e no ta bo blinde vlek. Anto bo ta introducié den un intervisi momento hunto cu otro psicologa ta yuda bo, ta laga bo pensa over di kico bo ta sinti. Yega momento cu bo mes mester di un otro Sigur cu si. pa bo help bo out. Sigur cu si. Anto e importante of bunita pa tende awor aki cu bosan ta toch hunto, otro psicologonan cu ta traha riba e isla aki ta bini hunto pa bosnan discuti e tipo di temanan. Sigur cu si. Entre otro Psimia, Harmonia Psicologico, un otro colega di mi den e veld tambe nos ta bin sinta hunto un bes pa luna pa haci intervisi. Unda bo ta trece conan riba nivel emocional, no nivel di casuistiek, pero kico ta haci cu bo como profesional, como persona. Bo sa acerca, pa como ultimo pregunta, bo sa acerca gobierno mes caba pa con boso por yega toch na un mehoracion di pa yuda esnan cu ya tin un minimo loon of nan ta cobra bijstand, nan tambe ta hende, nan tambe tin mester di un hende pa yuda. Boso a haci e acercamento aki of a haci intento di tin e acercamento aki? Mi ta kere cu tin diferente atento haci. Ban pone asina, mi tabatin un conversacion recien cu AZV pa wak posibilidadnan Te ku awo e psikólogonan ta di parti di e azv plus pakèt i no e azv regulier, anto ku e azv regulier. Juist, anto e orinanan, manera ami a ponele, bo tin un diskriminashon a base di entrada, diskriminashon finansiero, pasobra esnan ku tin e kracht pa paga ta yega na ayudo. Entonces esei ta algo ku na e momento ku ami a kita for di respaldo, tabata pa mi un doló den mi kurason ku mi a bira hopi emoshonal erover, mi ta sa ku mi no ta bai yega por ta esnan ku tin mester di djele, pasobra ku den privá ya e ta kosta, bo tin bo tarifa. Esei ta algu netamente ku mi a breng in den mi intervisi tambe, pasobra kon ami ta deal ku e emoshon aki, kon ami ta kon ami ta handle ku e pensamentu aki. Den un mundu utopia, den un mundu bunita, e lo tabata hinká den e pakete básiko, anto lo bo a haye na tempu, for di yòn. Ami awor ki nan ta mira hende grandi, edat halto ta bin ku trauma, ku nan tabatin 20 aña, sigur, si. Anto mi ta, na final di un terapia nan ta yora bisa, mi a lucha asina largo ku esaki. Anto naturalmente ami komo psikólogo ta bisa mihó awe ku mayan, pero naturalmente si nos komo Aruba tabata por a brinda mas trempan, hasi el e mas approachable, toegankelijk pa nos komunidat, nos lo por prevení hopi hopi problema mental riba nos Antoinette, isla. mi ta sumamente contento di a conoce bo den bo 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 luz, laga nos pone asina, bo luz asina profesional. Danki. Nos ta orguyoso di ta un Arubiano, banda kinan. Riba Facebook bo por busca Antoinette. Antoinette Geerman, anto por ronja Psyched Aruba, P-S-Y-C-H-E-D. Mi gusta post konan purba hacia tur dia positivo pa motiva hendenan. Fantastico. Nos ta spera ta nos por invita bo den mas biaha pa nos por sigui papia over e tema aki pasobra ta asina so nos ta yega na trece e conciencia aki. Sigur, danki. Hopi, hopi danki e bunita trabou cu bo ta haciendo. Nos ta bay pa Balans di Bida y djis nos tin mas pa bo. Bon bini un biaha mas na nos segmento Balans di Bida. Awe nos ta bai papia di bo memoria. Ki tanto kapas bo memoria tin? I ki tanto kapas bo por bo mes alehá kosnan di bo memoria. Bo memoria ta asina kapas ku por tin e poder di rekonosé, di wak, di atmití i asta di aseptá ora kosnan ta fout. Por ehèmpel, nos memoria tin un, nan ta bisa ku e ta manera un un data òf un prosesador, manera estilo kòmpiuter, pero ku tin biaha ta hasi daño. Kiko ti kiko ta e kosnan ku por hasi daño? Ora bo ta krea mas informashon negativo na bo sistema, e memoria aki por trese konsekuensia. Pero no solamente esei, nos mester sa ku nos memoria ta asina adaptivo ku nos tin kapas di siña, generá, nos ta siña e proseso, nos ta siña di otro hendenan, nos ta siña kosnan ku nos ta wak i nos tin e kapasidat ku nos wowo tin manera un style di Potretnan ku bo ta wak kosnan i inklusive mi ta bisa mi biaha muchanan yòn ku ora nan ta lensando fotografikamente bo wowo ta selekshoná e kosnan i ta hasi esei komo e memoria. E ta manera un stilo di un kamara den bo sistema di bo wowonan i esei ta hasi ku tur kos ku bo ta bes ta opservando i ku bo wowo no no a wak e pa prome biaha ta hasi komo un grabashon di e memoria ei. Pero no solamente nos mester tene en cuenta cu e memoria, si bo no ta dun'é manera un planta of bo ta dun'é awa y bo ta yuda su mes, e por trece consecuencianan cu e memoria por faya. Sin conta cu tambe tin otro enfermedadnan, por ehempel Alzheimer, cu esey lo por ta otro tema siguiente biaha. Nos mester tene na cuenta cu nos memoria ta asina capaz di graba tur cos Tur kos, inklusive lokual nos ta pensando, ta keda den nos memoria i asina susesivamente e ta hasi manera un forma di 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 kuadrat den den bo sistema i esei ta hasi ku e memoria ta keda einan. I tin biaha nan ta nos ta bisa ku hendenan ta bisa ai e memoria ta fayando. Um no ta bon pa bisa esei. No bisa bo mes ku bo memoria ta fayando paso mas e lo faya, mas informashon negativo ku bo pasa na bo sistema ta hasi un diferensia di bo memoria. Un biaha mas danki den nos segmento Balans di Bida. Y nos ta bek, danki Michi pa e tipnan di semper cu cu otro psicologo cu ta duna nos esaki. Tur djaluna bo tin un chance di haña el den e edicion special aki, Balans di Bida. Contento di tin bo hunto cu nos, nos ta den e di dos ora caba ta bayendo aki, e tempo ta bulando, nos ta hunto cu Paola, nos Paloma, perdon, Paloma semper ta conta nos especialmente over di Informacionnan financiero, con nos ta deal cu esey, hopi importante, ta un les cu nos tur tin cu siña con nos ta bay saca mas probecho di e florin ey pa nos por tin mas, nos por reke un tiki mas. Tin biaha no ta bay mas, pero si bo tin un tiki guia, e ta bay. Y nan ta bayendo Sabaneta. Paloma ta bay conta nos un poco mas. Con bay Paloma? Bon, bon, danki pa tin nos. Contento di wak bo trobe cu nos. Yes, nos Awor aki personal. Si, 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 corecto. Nos ta contento di te mainta pa bay bak na locual cu Ivan a bisa di e parti financiero. Mi ta kere pa hopi tempo, nos ta bisa semper na Aruba nos no tin esey como base. Mi ta kere cu awor aki nan cu nos tin e oportunidad pa trece esaki na e comunidad ta algo cu nos ta haci conscientemente. E ta algo importantísimo vooral si nos ta wak ku nos tur ta handle plaka na kas. Eigenlijk pa bida nos mester plaka, ya. No tin nada ku nos no ta hasi den bida ku nos no mester plaka p'ele. For di kome, transporte, skol, tur kos ta rekerí plaka. Enton si nos no ta konsiente di kiko nos ta hasiendo ku lokual ku nos tin, nos ta bay komete foutnan innesesario. Anto a mester den esaki, manera televidentenan sa eigenlijk, nos a trese un proyekto komo fundashon Huntamente cu Gobierno di Aruba, Minister di Economia Geoffrey Wever, cu ta e proyecto cu yama Finanzas den mi Hogar. E proyecto kinan su meta na final di dia ta pa trece e concientisacion y pa yuda e comunidad tin e conocimento corecto di kico placa ta y con pa handle cu placa. Pero despues di esaki tin un seguimento cu ta sigui, cu ta eigenlijk e persona implementando e informacionnan cu e ta haya den su diario, cu ta e parti mas dificil. Paso e ta facil pa scucha informacion, pero pa ora di apliquele e ta bira un disciplina. Anto presupuesto ta un disciplina cu nos ta crea pa nos mes. Hopi hende ta pensa cu paso bo ta crea un budget of bo ta traha cu budget, bo no ta gasta placa. Anto esaki no ta korekto. Esei no ta idea tampoco. No, no, nos ta gasta plaka tur dia. Djis nos ta gast'el sabiendo den kiko nos ta gastando plaka. Awor, e kurso ki nan manera nos ta informá televidentenan pa diferente biaha, e ta gratis i ban bisa e ta aksesibel na tur distrikto. Nos ta aktualmente na Oranjestad, nos ta na Dakota, sentro di bario Dakota. Awe nos tin e di tres kurso, pero nos kier vanaf awor aki nan invitá e komunidat pa inskribí pa e siguiente, ku ta bai ta na Savaneta. Pakiko e kuponan ta bai basta lihé? Nos kier pa e komunidat di Aruba sa ku e ta algu ku ta bai bini i e ta bai ta konstante. E kurso kinanan ta trese e e informashon di plaka den diferente área, kuminsando for di emoshon. Anto nos ta bisa hopi biaha, ai si, nos ta hende, anto nos ta keda hende i esei ta e realidat. I komo hende, nos tin emoshon. Nos ta pasa dor di momentonan di felisidat, momentonan di tristesa, rabia, noem maar op, tur e emoshonnan ku nos konosé. Anto e emoshonnan akinan por afektá nos maneho finansiero. No, sigur. Mi por imaginá si si bo ta bisa mi ta kobra fin di luna òf esan ku por hañ'é un bijstand òf loke sea ku bo ta haña komo entrada, anto Bo tin ku wak pa rèk pa 30 dia, bo hasi mas uso di dje. Anto si na manera bo no plania kon bo ta hasi bon uso di dje, e por duna bo un strès mental ku despues ta bin ku tur su problemanan di salú. Korekto. I mi ta kere ta importante pa papia un rato di e hendenan ku ta kobra pa luna, ku ta mayoria. Hopi biaha ora ku e dia di kobra yega, E ta trese un emocion cu nele, anto automaticamente nos a gasta placa. Right? Esta, Hey! e ta zona comun. Awe ta djabiana, ta dia di San Florin, ate. Correcto. Anto, Great. bo ta haci gastonan innecesario. Ja. Cu despues, manera bo ta bisa, ora cu nos ta na dia 29, dia 28, 27, nos ta haña falta di e florinnan einan cu nos a gasta Ora ku nos ta kobre, en realidat innesesariamente. Eigenlijk bo a bisa dianan hopi leu, ya fe dia dies piko nei kaba, dia diesinko, dieseis, mitad di luna ya kaba e ta kuminsá hasi fasioso. Sí, i mañana bo a bisa Ivan tambe ta bisa problemanan finansiero ta bin ku problemanan soshal. I hopi hende no ta konsiente di esaki. Bo a bisa preokupashon i strès ta un di esnan mas bekend. Pero bo tin tambe depreshon pa via di motibonan òf problemanan finansiero. Hendenan ku pa un òf otro motibo a kai den un buraku finansiero, beslag a kom op salaris, e ta e ta hinka e persona kinan, inkluso e famia akinanan, den un estado di strès pa via di e mal maneho akinanan. Awor, si akaso un persona ta den e estado akinanan, di lokual ku nos ke papia awe, Komo fundashon, Fundashon Plan di Bida, nos tin sierto servisionan ku nos ta ofresiendo e komunidat. Entre otro, nos ta bai ofresé e servisio di schuldsanering, ku ta sanashon finansiero. Esaki ta pa personanan ku ta bezig ta struggle finansieramente, nan no ta yega fin di luna, semper nan ta kayendo atras ku un òf otro responsabilidat finansiero. Kada atras ku bo bai e siguiente biaha ta dòbel. Korekto. Bo ta bai tin konsekuensianan. Dus esaki ta pa e personanan ku di bèrdat ta bes ta struggle den e área akinanan, nos ta bai kuminsá introdusí esaki na e komunidat. E ta unda ku e ta bira un proseso sí, e no ta di awe pa mañan tampoko, pero nos komo fundashon ta bai ofresé esaki. I kiko e ta básikamente ta unda ku bo ta wòrdu hinká den un proseso unda ku bo ta bai tin sierto responsabilidatnan, pero fundashon ta bai fungi komo tussenpersoon pa bo debenan. Komo fundashon nos tin sierto akuerdonan i areglonan ku kompanianan estatal i tambe privá pa por ofresé esaki. I importante ta ku e persona kier sali for di unda ku e ta. Pasobra hopi biaha e ta un emoshon, ah mi ta kansá di e situashon, pero ora ku e oportunidat pa gasta plaka bini, nan ta promé pa gast'el. Enton a mester e tin ku bira un kambio di mentalidat unda ku bo ta bai ta fihá pa e solushon ku bo mester. No importando kuantu sakrifisio bo ta bai tin ku hasi, bo ta bai rekerí sakrifisio, bo ta dispuesto pa hasié pasobra bo sa ku dia di mañan bo ta bai ta mihó pará finansieramente. E parti aki ta sumamente importante loke bo ta bisando, Paloma. Ta a base di e kursonan ku boso hasi kaba, e informashonnan ku boso ta haña di parti di públiko, boso haña e nesesidat aki pa krea algu asina aki? En realidat Fundashon tin tres diferente tipo di servisio. Anto obra nos ta nos ta verdea den tres ku ta promé guia en support ku ta kursonan, charlanan, sorry, tur loke ta e parti edukativo. Ku lokual ku nos ta bezig ku nele. Kurso ta parti di e promé servisio aki nan. Nos tin diferente kursonan going on na diferente otro lugarnan, inkluyendo Universidat di Aruba, kompanianan privá, etsetera. E di dos ta bira e intervenshon, ku ta lokual ku nos ta papiando dje aña mainta, ku ta lokual ku nos ta bira tussenpersoon pa e kompanianan aki òf e hendenan aki. I e di tres servisio ta kontrol, ku ta personanan ku ta den e krisis finansiero. Fundashon ta bira e bevoegd pa tuma e kontrol di su finansasnan pa ekis kantidat di tempu. Nos ta focus hopi fuerte riba uno ku dos awor aki nana, pero nos sa ku ta bai bin e e e momento unda ku nos ta bai enkontrá un persona ku lo kai bou e kategoria tres. Ke men en prinsipio bo no tin ku sinti bo so ku bo a kai aden, anto e tin ku e spiral ei Bo por sali for di dje, Sigur. nos pone asina. Sigur. E, e, um, e ta lamentable. Ora Sí. ku ban bisa bo ta wak personanan ku a kai den un um, problema finansiero na momento ku nan ta traha. Anto e problema finansiero aki nan a persiguí nan te na penshun. Anto awor aki nan nan tin beslag riba penshun, por ehèmpel. Anto a bisa ku nan por a takele aan na momento ku nan tabata trahando ainda. Pero pa lastimosamente Falta di informashon i falta di edukashon, nan nunka no a yega na e solushon ku nan lo por tene. I esaki ta e meta di e fundashon. No, mi ta mi ta hopi hopi kontento mirando for di dia boso a lansa e prome biaha pa bo bisa wow e ta importante i i bo ta mi segun mi boso ta mirando éxito di esaki kaba den tur esnan ku ta pasando ora boso pasa full e distriktonan bin bek Bo Sí. ta cuminsa di nobo. Esa e idea, sí. Paso- Correcto, sí, sí. Pasobra e, e, e nos mester di dje. Sí. Con bo ta atende bo finanzas. Y nos ta kere tambe bisa, um, nos ta bes ta promote, right? Nos ta kere Claro. cu tur esaki. Pero um, hende ta papia. Anto nan ta wardando pa nos bin back tambe. Dus sigur, sigur Y esei hopi ta biaha bo ta bisa, no, ami no ke bai. Vergüenza. Eh, pa mi, juist, juist, mi tin menen bergüenza, mi no ke bai Sí. papia di mi, di mi situacion, anto, anto bo ta ripara cu Hey, si mi no busca un manera di stap up, e e cos ta keda bira dificil pa bo. Sigur, y mi ta kere ta importante pa televidentenan sa cu a un problema financiero ta bati na porta di ken cu ta. Nos tur. E no ta, e no ta haci diferencia di posicion social, e no ta haci diferencia den cuanto entrada ta mensual, e por bati na porta di ken cu ta. Anto a bisa nos tur ta handle placa, na final di dia esei ta locual cu nos ta handle. E ta nos manera di come, nos manera di transporta nos mes, nos manera di yega na algo den bida. Dus si nos comprende cu nos tur ta handle placa, nos tur por tin problema cu placa. Y esei ta e realidad di bida. Nos a bisa locual cu locual cu nos kier haci mainta tambe ta ta invita e pueblo pa follow nos riba social media. Nos a bisa mi ta kere awendia e e manera mas facil pa haya informacion ta via e rednan social, loke ta move tur cos. Anto a bisa nos tin un Facebook page cu ta Fundacion Plan di Bida. Anto bra inan tur informacion relevante, e maneho cu nos ta bezig cu nele, e cursonan cu nos ta ofreciendo y tur loke tin ke ber cu e proceso di sanacion financiero ta accesibel inan. Number di telefon, email, tur cos por encontrele via nos rednan social. Fantastico, tremendo. No lubida e nomber di e caminda bo ta busca riba Facebook. Si bo no sa kon ta traha ku Facebook, pasobra no ta tur hende ta domina un Facebook. Bo tin bo yunan, bo tin bo subrinanan. Awendia bo ta puntra hasta muchanan di onderbouw ku ta siñando awor aki ya kaba nan ta mustra bo presis kon ta hasi esaki. Laga nan yuda bo yega Fundashon Plan di Bida. Djis buska esei i bo ta haña hende, bo ta haña e direkshon kaminda boso ta, kaminda boso duna tur informashon. I no lubida prepara inscribi pa esun di Sabaneta ku ta na kaba. Awor ku bo ta na Dakota, korekto? Sí, korekto. Si ami bisa awenochi mi ke bai seka bosonan, mi por yega skucha loke tin pa òf mi mester a inscribi e dos òf tres promenan kaba? Nos no ta konsehá pa bin na di No ta tres konsehá foral, pasobra pasobra e bo ta ta bruhabo. perdiendo, sí, korekto. Nos ta duna informashon den e promé, nos ta duna sierto informashonnan den e di dos ku ta bai hasi lokual ku nos a papia di dje awe. Dus e ta recomendabel, mi no ta bisa cu nan no por bin, pasobra si nan ta desea nan por join, esey no ta problema, pero e no ta recomendabel pasobra bo ta bay perde informacionnan valioso cu a wordo duna e simannan anterior. Dus nos lo conseha si pa inscribi pa e next, cu ta bira Savaneta, y mi por duna di biahe informacion pa esaki. Nos tin un email cu ta finanzasdemihogar at gmail dot com y nan por manda nos un email tur bisa nos sa nos ta interesa den e curso of awor ki nan WhatsApp ta masha in, dus ta facil. Nos number ta 568 8848 y nos tin nan pa contesta asina cu e message drenta. Bo sa ta tin un hende net a kohe un papel pero bo a bisa esei Mucho el lihe. a pasa bai. El a pasa bai. Bo por ripiti e number Sigur, mi a sigur. sa. Anto ey danki Ivan. Desi nos ta kòrda riba bo. Bo E por ta ripiti e number. sigur. E number ta 568 8848. Masha masha danki. E hopi great mes. Djis algo personal prome ku bai. Hasiendo esaki pa bo mes, kiko abo a siña di dje? Mi ta kere, mi ta, mi ta traha ku un deurwaarderskantoor pa nuebe aña largo. Esei ta mi trabou ya. Esaki ta algo voluntario e fundashon mes. Bo ta wak hopi biaha pa e aña san ku mi tin trahando, bo ta wak e problema den e sosiedat pa lokual ku ta maneho finansiero. Anto no tin nada mas great Ivan ku por yuda ku e parti di e konosementu ku nos tene. Dus e ta, e ta, e ta great di wak kon nos por ta un diferensia den e komunidat, pero tambe kon nos por yuda famianan pa sali di e problemanan ku nan por tene. I bon ta boso atrobe. Tin hopi tereno, tin hopi problema, tin hopi situashon di bida, pero djis kòrda bo no ta boso. Kòrda primi e bèl, ting ting ting, I need help. Sí. Tin hende pa yuda bo. Mesco bo ta riba e famoso riba Facebook aki bisa aanbod. E vraag en aanbod, Vraag en ja. aanbod. Mi tin mester cumpra cement. Unda mi por haña? Por ehempel. Awe, mi tin mester ayudo. Pega cu placa aki. Sí. Con mi por Bo ta haña hende cu ta guia bo. Sí. Djis pidi, bo ta haña hende pa yuda bo. Fantastico. Sigur. Hopi hopi danki Paloma di combersa cu nos atrobe riba e tome aki y nos ta sigui wak bo den mente efectivo. Yes. Masha nice mes bo ta haciendo e trabao aki y nos tin hopi di siña y bo no ta paso. Sigur, sigur. Danki pa e oportunidad pa ta mainta kinanan y manera nos ta bisa un bon educacion, un bon economia ta cuminsa cu un bon educacion. No tene berguensa di educa bo mes pasobra esey ta locual cu ta bay trece e cambio. Fantastico. Masha masha danki pa comparti Danki, esaki Ivan. cu nos. Nos ta bek despues di e anuncio aki. Y nos ta back. Mi ta spera cu bo ta gozando loke nos ta haciendo pa bo. Masha masha danki pa tur e comentarionan. Tin bia bo sali dal un rondje, bo ta topa cu hopi hende. Mi ta bisa, oh, bo sa Ivan, mi ta goza boso show. E ta duna asina hopi informacion. Tin bia mi tin cu bisa mari mi por, no, bo por wak e back. Bai riba YouTube, riba YouTube channel nos ta transmiti live riba nan of einan bo por bai back busca Tele Aruba Nos Mainta riba YouTube. Bo por wak tur e programanan aki y bo por ripiti cuanto cu bo ke y bo ta haña tur e contactonan cu bo ta buscando. Hunto cu mi mi tin awe Rosanne, contento di wak atrobe. Smile manera semper. Rosanne, bon dia, bon siman pa bo. Bon siman pa bo tambe. Y awe bo ta blui den cora. Si, si. Esta bon. Rosanne. Konta mi un tiki di bo kombersashon ku nos ta kombersá awe. Awe mi kier a papia pasobra normalmente nos ta papia di depresion, nos ta papia di self esteem, nos ta papia di diferente temanan. Mi kier a papia awe over di miedo, pasobra den e temporada aki ku mi ta bin ta guia personanan den via Facebook, pasobra mayoria biaha mi ta via Facebook, òf hende ta yama mi, mi ta wak ku hopi biaha e miedo ta limitá e personanan aki di buska ayudo. Osea, di mainta nos ta kombersando ku diferente sikólogo awe mainta, tin e tópiko ta keda bin dilanti, miedo. Miedo. Nos a kabia papia oki ku Paola, Paloma, Paloma Despensa, nos a kabia papia ku Paloma na e momento aki, anto atrobe e miedo di sali bai tuma un kurso. Korekto. Un poko ta siña nos, tur kos ta miedo, miedo, miedo. Sí, mi ta kere ta algo ku di chikito ta hinke den bo, no? Dus ta miedo ta algo ku di chikito ta bisa bo, watch out pe kon kai kibra riba bo, watch out si bo ke bira por ta polis, watch out ke men if si algo pasa. E ta ta tipo mayornan bo ta haña, e tene ki no drenta e kamber, e kamber ta skur. Bo sa, bo no ta maginá e daño e daño ku bo ta hasi na bo yu despues. Korekto. Ta keda ku un miedo pa tur kos. Korektamente. Dus mi ta kere ku ta bon pa kuminsá konsientisá ku no hinka miedo den bo yu. Klaro nos tur ta sinti miedo op un gegeven moment pa ora ku un kos ku ta unsafe, bo a bisa bo ta bai un bo ta bo ta bai hasi algu ku bo sa ku e ta mustra bo ku ta bai bira peligroso. Anto e ora e nannan ta un peliger pa bo, dus e ta un otro soort di miedo. Kon bo ta present'é, no dun'el komo miedo. Korekto. Dus a manera, bo sa bo ta haya manera di chikito ta bisa bo hasi tal kos si no mousa ta bin, tambe no ta bon. Dus e bo sa tipo di kosnan ku nos ta hari ke kone about it awo, pero e ta hasi hopi daño mentalmente na un perso, na mucha no. Hasiendo e trabou aki ku bo ta hasiendo e boluntario bo di bo mes bo a sali dilanti, kontento di tin hendenan manera bo ku ta sali dilanti i vosiferá. Pasobra tin hopi hende ku tin e talento, obviamente nos ta papia atrobe di talentonan ku nos tin riba nos dushi isla Aruba ku nan ta skondí atrobe miedo di sali dilanti, abo si no a para p'esei, bo sali dilanti i kuminsá i awe bo tin un komunidat ku ta siguiendo bo riba riba Facebook i i kada biaha bo ta bo ta bira mihó den loke bo ta hasiendo i bo ta hañando mas i mas tópikonan ta bin dilanti i awe bo ta kombersá ku nos over di Sí, e bon di esaki ta ku bo ta papia ku diferente hende ku diferente knowledge, diferente eksperensia, pasobra ban bisa ami ta pa dia mi ta haya basta hende mi ta guia personanan ku nan ta konta mi over for na mundo unda nan tawata ta i tin ora biaha e miedo di puntra simplemente den klas nan a ripará awor aki nan ku nan a bira grandi ku a limitá nan èngel di studia pasobra nan tawata tin e kapasidat nan ta tin e e mente e IQ pa studia pero hopi biaha e miedo di bisa jefrou tal kos puntra òf miedo pa hasi foutnan Tin paya bo ta haya hendenan tambe miedo, nan tin un soño asina grandi di por por ta pone un negoshi of bin cu algo cu kisas anos no a pensa di dje, pero dis e miedo y e berguensa di kico hende ta bay pensa. Abo ta mira un diferencia entre mi tin miedo of mi no ta gusta haci? Sigur cu si, pasobra e miedo ta cu mi no kier haci e co pasobra mi tin miedo cu e no bay bon. Pero e otro cu bo bisa A mi no ta gusta. Mi no ta gusta pasobra bo bo no kier, bo no gusta. A mi no ta gusta trece un problema. Corecto. Anto tin biaha pa motibo di kisas miedo, bo no ta gusta trece un problema. Pero e por ta dos banda, pasobra tin ora si ta ban bisa den un caso di un problema, tin hende ta evita di papia di e problema pasobra nan no ta gusta problema. No ta un miedo? Pero no, e ta simplemente mi no kier, mi no gusta problema, e no ta gusta. Pero tin biaha tambe ta bin ku miedo si, dus nan ta dos kos, nan ta diferente i tòg nan ta bin bèk huntu, no? Pasobra tin ora, no, pero si mi bai bis'é tal kos, yo sa kon e ta bai reakshoná ku mi. Anto pa miedu pa bo no rabia, anto e ora ei mi keda ketu, mi no bisa nada. Anto bo eigenlijk bo no yuda tampoko. Bo no yuda. I abo interiormente no keda sinti bon. Ke men kosnan asina. I bo ta bo ta mak mee eseinan durante bo kombersashonnan? Sí, mi ta mak mee. Bo reakshonnan ku bo ta haña? Hopi biaha ku vooral hende muhénan mi ta ripar'é. Awoki nos ta nos ta pura koresha nan pa nan ta un tiki mas mondig of ya para pa nan mes, nos bisa asina, pero bo ta hopi bia bo ta hay'e de si e homber tin 30 aña ta bati mi. Mi ta manda 30 aña tabatin, pero nunca ta bis'é kiko bo ta sinti, no, ki mishi mi habi boca pasobra e ta dal mi. Anto miedo pa papia ku otro persona, miedo pa buska ayudo, miedo pa enfrentá e emoshon ku e persona ta sinti ta limit'é ku e ta keda den e situashon. P'esei mi ta bisa awendia nos tin sikólogo, nos tin diferente medionan, bo por bai riba Facebook, bo por bai buska ayuda, bo por bai lesa over di diferente temanan. Anto e importante ta pa kita bo miedo i para pa bo mes. Pasobra nos por bai shen kaminda pero e úniko persona ku por para pa su mes al final ta abo. Ta abo ta tuma e desishon i ta abo ta para pa bo mes. Kon bo ta yudando hendenan awor aki pa kita e miedo ei? Pasobra e no ta un koko a bin di awe pa mañan. Wanneer nos a kuminsá den kuminsamentu ta algu ku hopi bia for di chikitu bo lanta kuné. Korekto. Bo lanta kuné, e ta keda den bo supkonsiensia, miedo. Pero kon bo ta yuda? Na e momento ku mi haña hendenan ku miedo pa papia, mi ta kuminsá na motivá nan. Mi nos ta bai bèk for na e niñes di unda e miedo, unda eigenlijk e origen di miedo a kuminsá i tur kos ta bai bèk na e inner child. Dus e nan bo ta wak ku ta e nan e e problema eigenlijk a kuminsá. Hopi biaha mi ta duna nan meditation ku esaki tambe pa limpia limitá nan angstgevoel, dus esei ta bai relax nan. Pero si mi ta wijs nan door op un gegeven moment na un psicoloog pa nan por sigui den un tratamiento mas Un nivel diep. mas otro profesional riba cada nivel. Correcto. Depende no, depende ki nivel e ta mi por y si mi ta wak cu e mester un mester wijs door na un otro persona mi ta haci esaki. Rosanne, pa un hende cu no conoce bo Rosanne, Ta wak bo awor aki ta bisa, ma ta ken e juffrouw aki ta ku por bin duna mi informashon? Esei ta un stigma ku hopi nos tin. Nos no ta, nos ta puntra ken abo ta pa bin duna mi informashon? Mi ta un, si korekto. Toch? Si korekto. Dus e ora ei lo ta bon pa nos sa un tiki di bo background pa hende haña un tiki mas konfiansa. Hey, Bo no ta simplemente paso mi gusta ta riba Facebook, No, paso mi ta pret. gusta papia, paso mi ta gusta hasi esei, bo hasié. Bo tin un professional background riba Sí, esaki. Ta sigur. interesante. Mi ta un trahador social, mi tin tambe m'a cabe cu toegepaste psicologie actualmente. Mi tin diesocho aña trahando cu problema, hendenan cu personanan cu problema di adiccion y tambe psiquiatrische patiënten, dus cu problema psiquiatrico. traumas. Dus esei, dus mi tin y mi ta traha actualmente na awor mi ta inloophuis cu ta unda e adictonan ta drenta di caya bin straight den nan, nos ta duna nan coy come, nos ta duna nan temas, dus motiva nan pa nan por sigui bay un rehab pa haci un cambio den nan bida. Imagina bo e no ta facil. E no ta facil. Nos ta kombersá ku nan? Nos ta kombersá ku nan, nan ta haya temas, manera siman pasá nan a haya e tema di respèt. Dus asina nan tin diferente tema no pa haya. Papiando di miedo, bo ta haya den di nan tin miedo tambe di otro kos? Bo sa tin hende ta haya e tin e ta e ta miedo asta pa e cambio di bida cu dor cu nan ta tin tanto aña ta biba den riba caya, anto semper mane actualmente mi tin un persona cu mi ta guia, mi ta ripara e ta bayendo hopi bon di diferente nivel, pero e ta asina asta e e no por cu bay den un manera un un fiesta cu tin hopi hende of e no por bay na un lugar cu tin hopi hende, dus el a biba dies aña riba caya. Ke men tur e tempu e loke konosé ta skonde huma pipa, skonde pa e komunidat, skonde pa hende. Dus awor ke nos ta bisa ta trene pa e bai bèk den komunidat. Anto e ta tuma su tempu. Pasobra poko dia ei mes el a yama mi un rato e tabata su so, el a haya urge. E ta bisa mi el tende stèm bis'é pa e bai bèk den kaya pasobra e no ta, komo ta bisa, e no ta behoort na e. I su famia? Su famia sa ku mi ta gui'é, su famia sa tin komunikashon, pero na unda ku su famia ta, no ta e mihó manera, mi a kaminda pa e ta. Dus ora ku nan ta bai ta rehab tambe, e promé ku e programa ta siña bo ta people, places and things. Anto bo tin ku kambia e rutina unda bo ta ta. Pasobra tin ora e ta duru pa bisa, tin hopi biaha abo mes no por ta den unda ku bo famia ta, pasobra por ta bo famia tambe ta droga, por ta bo tin mas famia ku tambe ta bebe, anto enan nos ta enan nos ta sinta ku e problema, pasobra ora unda bo ta bai bo tin ku kambia. Mi mi ta simplemente imaginá ku mi tin un televidente ta wak awor ku ta bisa, Wow! Bo ta keda baboká di skucha storianan aki ku bo no ta maginá ku e kosnan aki ta pasa na Aruba. No ta den pelíkula so, no ta den dokumentarionan so e nan ta pasa. E nan ta pasa diariamente rònt di bo, kisas ban di bo sin ku bo sa. Aktualmente mi por bisa bo un kaso ku mi a bai E persona ki na kòrda bon e tin e tin miedo di ta den hopi hende no pasobra e ta ta hopi limitá. E tin un persona hasi aña di ku ta su famia nos a bai. Nos a keda por ta diesinku minüt a pasa un problema e nana nos mester a bai. Ke men ta tin un diskushon ke kona e nana pa e no bai kai den problema pasobra e úniko kos ke sa ta defendé su mes pasobra riba kaya tur e kosnan ta bin. Anto era p'esei tambe ta mi ta bisa atrobe ku semper ta bon pa ora ku e hendenan kinan kaba ku nan rehab, nan haya un guia despues kual ku nos no tin òf e ta limitá. Dus òf e t'ei pero e no ta asina uitgebreid ku bo ta bisa ku ey bo tin un sponsor. Sponsors ta yama Un actualmente pa haya un urge algo bo por core yama un hende. No, e ta e ta basta limita. E no ta keda nada straño di tende esaki tipo awoki den sentido nan a bai rehab pero e no a yuda. E manera ku e bai rehab el a bai Santo Domingo, el a bai Venezuela, el a bai Kòrsou, el a bai unda sea, aki na Aruba mes pero el a bin bek. E guia despues. E e guia no ta ocho ora, no? No tin, no tin e follow up, e guia pa yuda ei. No, bo sa antes, na 2010, segun mi ku mi ta hefe of den management di Centro Dakota, nos ta tin un crisislijn. Anto e crisislijn, ora un hende haya nan den cualkier situacion, nan por semper yama. Actualmente nos no tene y lo ta algo bon. Mi ke sa mester un bia den programa. Sí. Lo ta algo bon pa bin bek kuné, e ta bintikuatro Pero dikon el a ora. bai? Mi sei, mi no por bisa bo pasobra mi no sa. No komo tin miedu di bisa si, No, no? no mi tin miedu di bisa. No, mi ta kere e, e, bo sa, kosnan a kambia, anto ya el a verwater. Pero eigenlijk esei tabata algo bon. E tabata asina bon ku asta manera tin un yu ku ta psikiatrische pashènt. Anto el a lanta ku e mayor na kas, e mayor por a yama Nos na crisislijn, anto psikiater ku polis si ta nesesario polis tambe lo bai huntu ku nan. Dus aktualmente esei ta algu bon pa bin bek kuné tambe mi ta kere. Hopi importante. Asina ta, nos por haña mas informashon serka bo riba bo Facebook, bo por duna nos informashon kon nos ta yega serka bo? Bo ta bai riba Rosette de Cuba, anto riba Facebook bo ta bo ta haña mi. Djis, Roseanne? De Cuba. Mi por pone Roseanne ya pa mira e smile ei. Anto, como mes ta sinti bo haciendo esei? Bo sa, mi ta sinti mi bon ora mi wak manera ora mi wak hendenan tin un aña, bayen dos aña, mi tin hendenan di Hulanda ku tin añas clean, dus ku ainda ta komuniká ku mi tambe. Mi tin hende na Colombia ku a bai, mi ta kòrda mi chòmber ke a bin Aruba un biaha bin bishitá mi, el a bisa mi, Roseanne, mi no por ta kina mas. El a disi haya e holó di el a bai banda rancho, ta biba banda rancho, tin hende ta biba banda rancho famia, el a bisa mi no por, ke men bo sa, i ora ku bo ta bai rehab, ora ku bo ke hasi un kambio den bo bida, prome kos ku bo tin ku hasi ta, ta aseptá ku bo tin un problema, aseptá ku bo mester ayudo, i e ora einan para a base di esei pa ku bo kia bo, bo mester kier ril ril di Internamente bo mester kier bo cambia cu henter bo curason pa bo por keda tur dia clean. Rosanne, hopi hopi danki pa comparti esaki cu nos. Ta semper bunita pa combersa di e temanan aki. Bo ta tende cosnan cu hopi biaha bo no ta para ketu bisa, hey, kico bo ta mak mei di esaki. Anto tin ora e yega na seca bo con bo ta yuda un hende asina. Correcto. Hopi hopi danki esaki. No ora. Nos ta spera wak bo trobe. Ah, nos ta wak bo sigur. Si, si, Den e si. siguiente programa. Masha Nos ta bai di den bo. un pausa pa nos bin ku nos siguiente invitado. Esaki ta Nos Mainta. Djis nos ta bek. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, skol ku nan a bai, trabou ku nan a hasi i hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin, pa asina sa na unda nos mester bai. Herensia ta duna bo e yabi di pasado i e porta pa futuro. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Y nos ta back den e last lap di awe meinta. Un otro topico sumamente interesante cu nos a conversa cu dos persona. Bo nomber ta? Chardel. Tuna sha, nos a keda aki. Un dia bosonan, contento di wak bosonan, contento di ser reconoci cu bosonan y contento pa tende e storia cu bosonan ta bay conta nos. Ta bay tin un caminata muy pronto, nos ta bay tende di nan tambe. E caminata aki no ta simplemente djis un caminata, e ta great pa cana un tiki, pero e tin un meta su tras. E meta ta concientisacion riba un malesa cu poco poco nos ta bay teniendo mas di dje. Un malesa ku ta dominá bo sentro di selebro, e ta dominá bo bo múskulonan, e ta e ta un malesa hopi fasioso. Nos konos'é den un nòmber kòrtiku MS. Nos ta kuminsá ku Sha? Shardel. Shardel. Shardel, konta mi un tiki di esaki i pakiko bo ta akinan. Awel mi tata, Delo Maduro, ta un pashènt di e malesa MS. E tin kuater aña kaba ku e malesa aki ku nan a diagnostik'é na Colombia. Pues awe nos a bin kinan pa informá pueblo di kaminata ku nos ta hasiendo i pa konsientisá e pueblo tambe di e malesa aki. Bayendo bek pa bo tata, Dios dun'é hopi lus i forsa, mi ta sigur ku e ta wak nos, meneer Maduro, kontento di duna nos e oportunidat di kombersá ku bo yu. Kiko esaki a siña bo òf siña bosonan komo famia? Komo famia mi ta kere e kos di mas grandi ku nos a siña ta hopi pasenshi. Hopi pasenshi i komprendemento ku komprenshon ku diferente kos nos mester a adaptá den nos bida pa ku mi tata ku su malesa bin hopi kosnan ku nos mester a siña, kosnan diferente ku nos no tabata biba den e manera ei, den nos estilo di kome. Tambe e mi tata no por come hopi cos, mane carni, lechi, e tin problema kesey, pues nos mester a adapta, nos mester a cuminsa bebe bijvoorbeeld oat milk, no come carni pa nos tur ta uni y hunto cune. Hunto cune, Hunto yes, cune, yes. pa e no sinti su mes su so tampoco, no. Kisas tin hende ta bisando, pero Ivan, ainda mi no sa kico ta MS. Kico ta MS? Wel, MS ta un malesa A nos ta yama e malesa di milkar. Paso tin dos diferente tipo di síntoma, diferente tipo di síntoma. Mane mi omo tin MS tambe, pero e tin hopi agresivo. Wal mi tata tin e mas mas trankilisá. Pero si tur dos, tur dos manera ta ta afektá mane mi omo. Tin problema ku abla, e tin problema ku mobilidat, pero mi tata tin e mas tanto den su mente, su mente, su su celebro. E tin den su emoshonnan ta kambia, e e ta tin doló un tempu, kinan na su bariga tambe, pero nada ku kompará ku mi omo anto nada grandi, pero sí hopi fastioso. Dus e ta un malesa hopi traishonero, paso mi tata semper ta bisa ku e kier ta su mes bèk. Si e ta sinti ku e malesa ta trèk'e bai kuné, ku e no ta sinti konfortabel. Su kabes ta bira, e tin sakamentu, su kabes semper konstantemente ta mane e ta e ta drai, anto e no por sinti su mes trankilo yun rato di dia. Wow. Esei e malesa ta hasi. Laga nos tende un rato di Bo ta parti di famia tambe? Sí, Shahey. Ami ta subrina di Delo Maduro. Ki ta bo experiencia? Meneer Delo, manera tur hende conoce, ta un meneer di school, di kleuterschool, y e ta un persona hopi, semper ta un persona hopi activo. Y como famia nos a experiencia cu desde cu el a worde diagnostica cu esaki, hopi cosnan a cambia pa cu esaki, manera cu Shardel ta bisa. E ta traha hopi ku su emoshonnan i tambe e no tin balans, tin biaha, e tin hopi dreimento di kabes i esaki ta algu ku por limitá bo di hasi hopi kosnan, aktividatnan ku normalmente bo tabata hasi promé. Tin hopi grado di e tipo di e malesa aki, MS, no? Ma djis lesa un tiki asina aki di dje pa mi tin un tiki inzicht di loke nos ta kombersá awe mainta. Ora ku malesa, sierto momentonan ku mi no ta sa mas e ta kon kon un hende por pasa asina. Celebro, bo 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 columna vertebral, e mi ta sinti mi bo ta manera un marionet, bo no por haci nada mas. Anto e ta di diferente grado, manera mi ta scucha di e papa di e e vrouw aki, e ta dificil. Sí. Pero con con a diagnostica esaki? Well, E kos ta ku el a kuminsá na promé na 2019 ku mi tata haña un doló fuerte, un doló kinan i un doló na su lomba. Anto klaro nos a bai bisa ku esaki no ta nada normal. Dus nos a bai hasi tèst, bai neurólogo, bai hospital i despues a fin nos a wak ku kinannan no ta yega yun progreso, dus nos a bisa ku Nos ta bai mand'é Colombia. El a bai Colombia ku mi wela. Anto einan nan a bin diagnostiká, hasi diferente tèst ku a diagnostik'é ku e tin MS. Pero ku mi omo ta diferente pasobra e el a tarda pa nan diagnostik'é i el a tarda pa haya remedi hangua tambe. Entonces p'esei e di dje a bira mas progresivo, mas agresivo ku esun di mi tata ku si nan a diagnostik'é. Claro, awor cu diferente tecnologia ta mas facil pa nan por diagnostique cu MS. Claro. Tin, eh, tin sanacion pa esaki? Sera que ke comentar? Tin sanacion of eenmaal bo tine? No, una bes cu bo tinele no tin un cura ainda. Si tin un tratamento. Eigenlijk esey ta e meta cu nos tini pa cu e caminata. Manera cu Sherdel a splica nos tin eigenlijk dos omo cu tine, dus ami tin dos omo cu tinele. I bo por wak e diferensia entre nan. Nos tin mi un omo ku tin mas problema ku mobilidat, e tine esun mas agresivo i e nan a diagnostik'é hopi lat, hopi kos nan no por a hasi. Pero meneer Delo, ku ta mi omo, si nan a diagnostik'é tòg resien, tabata basta tempu. I pa ku esaki tin un tratamento, pero no na Aruba. No na Aruba. Correcto. Bo ta sinti ke ta algo di heredero? Dus ke ta bo ta hañ'el e dor ku ta famia, bo sa e ta keda kinan, ya mi ta magina ku tin otro famianan tambe ku ta pasando den esaki. Boso tin informashon ku tin mas hendenan na Aruba ku ta pasando den esaki? Sí, sí. Tin ongeveer un 30 persona na Aruba. 30 persona? Sí. Ku ta registrá. Ku ta registrá ku tin e malesa aki. I mi ta kere e ta algu ku ta bini den famia. E ta algu di famia. Sí. Ta pasa di famia di generashon pa generashon. I e ta kom voor hopi mas na e hende hòmber, pero no ta deskitá ku e hende muhé tambe por haña. Bo sa, bo ta laga mi gewoon speechless. Pero awor aki nos ta preparando pa un kaminata. Kiko boso ke logra ku esei? Wèl, e meta dje kaminata aki ta pa konsientisá e pueblo di Aruba tokante e maleta e malesa aki, kual ta multiple sclerosis. Pero tambe e ta pa nos por rekaudá fondo pa meneer Delo por bai den eksterior pa sigui ku su tratamentu. E tin ku bai afó awor aki? Sí. Sí. E ta. pa bai temporada di juli. Ya tur kos ta plan kaba. El a komunika ku e dòkternan kaba na Merka i e tin un kosto pa ku esaki pasobra AZV no ta cover e. Wow. Echt waar, e ta, e ta, e ta duru. E kaminata ta kuminsá na unda? E kaminata ta bai tuma lugá dia 28 di mei, dus djadumingo. E ta sali for di Costa Linda pa Phoenix Hotel. E ta kosta solamente dies florin. E ta sa, e registrashon ta kuminsá for di shete or di mainta na Costa Linda mes. E mesun dia? Sí. I ya nos ta pidi eigenlijk pa tur hende ku lo kier dut mee i aportá nos esaki, si nan por bisti algu oranje, ya ku esei eigenlijk ta e kolor di e malesa aki. Ok, oranje. Oranje ta biniendo voor kada bes, no? Ok, ya. Mi ta haña bo rustig. Mi ta haña bo hopi rustig. Mi ta kere esei ta e lifestyle ku mester adaptá na dje una bes ku bo ta den e situashon i ku bo ta kompartí ku un persona ku tin e malesa. Biba un. Trankilidat ta duna e otro persona trankilidat tambe. Na kas tur kos a kambia? Sí, mayoria kos a kambia. Nos manera di kome a kambia, nos pasenshi a bira mas hopi. Sí, sí, kosnan chikitu tambe di dia pa dia, m'a siña, vooral ku mi omo tambe, pasenshi. Mi ta bisa pasenshi atrobe pasobra pasenshi ta hopi grandi. Ku no ta, bo tin ku aseptá ku no ta tur dia e hende ta lanta na e manera ku abo ke. Por ta abo ke pa e hende ta kontento awe, pero e no ta sinti. Den kaso di mi tata ta purba tòg, ta purba hari, purba hasi joke, pero di bèrdat bo tin ku aseptá ku e hende ta down awe i bo tin ku purba yud'é òf djis Lag'é ketu. Lag'é ketu tambe. I manera mi a splika, e ta un persona, e ta un meneer di skol di kleuter, e ta stima mucha. E, e, e semper e tabata pa su muchanan. Ken den Pos Chikito no konosé meneer Delo? Anto e ta asina fasioso pa wak un persona asina alegre i tabata hasi asina hopi kosnan awor aki nan ta hopi limitá pa ku pa via di e malesa aki. I i e ta e ta fasioso. Boso ta haña bishita di e muchanan di skolnan ku awe ya nan a bira grandi. Boso ta haña bishita serka nan? Boso sa tambe ta hopi importante no buska e alumnonan ku semper a yuda guia ku awe nan a bai sigui studia bira profeshonalnan den bida di trabou. Boso ta haña kontakto ku nan? Wèl mi ta suponé ku desde awor e kiran ku nos a saka e kaminata aki hopi di nan a bin dilanti bèk. Hopi bon, hopi bunita. I hendenan tambe ku ke hasi donation ku no ta biba kinan ku ta afó ta manera pasá nos konosé meneer Delo i nos ta welen pa yuda maske ku nos no t'ei. E ta konosí pa organisá campingnan den bario durante di temporadanan di skol, hersengemestiek, speurtocht, tabata un kos ku semper no tabata falta un yüli ku nos no tabata tin un aktividat danki na el. I awor aki na ya desde ku el a tin e malesa aki awor aki na e ta djis un invaller na kleuter pero e ke bai bèk na su A pesar di e situacion tog ainda ta den. Sí, pero e ta invaler y leu a leu cosnan ta pasa cu e no por bay traha via cu e ta haya e vertigo eigenlijk. Wel, na bosonan hopi hopi exito na Aruba, no lubida dia 28 saliendo for di Costa Linda. Costa Linda, bo ta keda cordialmente invita bin cana un rato hunto, e ta costa dies florin si bo tin algo oraño, nan ta pidi pa bisti esaki. Nos a kabi selebrá Dia di Rei, ke men tin hopi shirtnan oraño ku nos por bisti i nos sali un rato kana na trese konsiensia di e malesa aki, MS, i kòrda apesar di tur e situashon no warda pa buska un solushon. No warda pasobra mas bo warda, manera nos ta mira despues di e bai Colombia bin bek anto a resulta ku el a warda mucho hopi. Anything ku bo kurpa ta duna bo señal, buska un dòkter pa bo papia kuné i keda pusha pa bo bai dilanti. Ey, hopi danki pa komparti esaki ku nos i hopi éksito. I meneer Maduro, bo mesa kurason, lus ku bo, nos ta sigui dilanti pasobra Nos nos ta ei pa pa yuda bo den cualkier informacion. Nos ta bai un rato asina aki cu Rosetta, cu ta duna nos un tiki di fitness. Pasobra esei tambe ta importante. Welkom na nos parti di Movishon pa Awe. Mi nomber ta Coach Rosetna di Hartley Fitness Coaching. Awe nos t'ei na mi location nobo, e studio ku ta lokalisá na Dakota Shopping Paradise. Kiko nos ta bai hasi awe? Awe nos ta bai move kurp un tiki, dus mi ta bai hasi un parti di movishon, baile, speshalmente pa bo na kas. Bo ta kla? Let's do it! Ok! Manera bo ta skucha? Moviendo las caderas, side to side. Ku e smile. Hopi bon! Ok, ban p'e! Ai ai ai! Great job! Ok, ban bek. Center. Ku un smile, nos ta kla? Ready! Kora bon, hala rosea aden i afó. Nos ta bai dal un merengue. Ok. Stap dilanti. Uno, i dos, i tres, i kuater. Otro pia. Uno, dos, tres, cuatro. Atrobe. Hopi bon. Otro pia, ba. Bo pore, bo pore. Na banda. Cha cha cha. One more time. Ok, nos ta bai dilanti, dos bia, uno, dos, nos ta draai. Hopi bon, otro pia, uno, dos, y nos ta draai. Ok, ban pe, swing, ariba abou. Eso. Hopi bon, ban abou, ariba, abou, ariba. Ban back to the top, go, uno, dos, tres, kuater, otro pia, ba. Ok. Na banda, uno, dos. Eso. Usa bo mannan. Unda e smilenan ta? Ok, ban e swing. Man ariba. Ariba. Bai abou ariba. Swing. Swing. Hopi bon. Nos ta draai. Hopi bon, hopi bon. Un bia mas. Otro banda, ba. Five, six, seven, stap dilanti. Uno, dos, nos ta draai. E otro pia. Hopi bon. Warmed up, yes. Bai ariba, abo. Swing. Y nos ta topa otro bek otro bia. Bye! Uf! Oh, sa ke keda kansa tambe. Imagina bo Leo tambe den stoel tambe tabata move la cadera ke ma os. Danki, danki shownan tabata un placer di tabata hunto ku bosnan. Nos a presenta bo otro edicion di Nos Mainta. Sigur sigur un danki na nos invitadonan ku a bin awe pa asina ke nos por a comparti y siña algo di nan y nos ta spera ku abo tambe a siña di dje y no lubida di ban join e caminata Pa asina aki nos por yuda meneer Dello a haña su fondonan necesario pa e por bai busca un tiki mas pa su salud. Cu esaki, den nomber di henter e team cu a traha pa bo, nos ta desea bo un bon siman y nos ta topa e djarason aki cu otro edicion di Nos Mainta. Tur cos bon.